Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana ngabdin kan itu, guys? Di bagian dimin. Untuk rekan kayaknya bâdâ gangguan. Iki mator sakalangkong Mas Henry, ngèrèng kator standby dhimèn. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bingkèng Mas Henry, bungkonèng korè'. Oke. Ma' adhâbu anu ka'dinto, panjhennengngan ka'dinto. Bârâ' tèmor ka'dinto, ka'dimmaèpon, dhâlemmèpon ka'dinto, ka'dinto. Sè ka'dimma, sè bârâ', sè tèmor. Iyâ, sè bârâ' ka'dinto. Bârâ' ka'dimma, dhâlemmèpon, ka'dinto. Bârâ' manabi sè bârâ' è Tambuko. Jhâlânna dâ' lao' è ghudhângngèpon Pa' Kalèbun Cihalili. Lao' notot ghi', Pa'. Begitu manabi sè è tèmor, neng è dhâlemman, dâ' bârâ' è lapangan Dua Labu Ganti. Oh, èngghi. Pola sè anu ka'dinto. Sè nangghâ' kompolan. Malem ponapa ka'dinto? Èngghi, lerres, malem Rebbhu polè. Gitu, malem Rebbhu polè. Kèng èsabâ' è compo' sè tèmor. Sè è bârâ'ân lapangan Dua Labu. Begitu. Dhâddhi manabi panjhennengngan ta' sampè' lèbât ka lapangan, bhunten. Ngaghâ' nèghunga ka kiri ka lapangan, panjhennengngan dâ' ka kanan, Pa'. Noro' pabing palèng 50 meter ka bârâ' ghântè. Oh, èngghi, berarti èngghi Sagir. Èngghi Sagir ka Helmi ka'dissa'. Èngghi sakanto, ghântè. Rajâ èngghi lerres. Èngghi dhâlem sè bârâ', mènè sè tèmor, mènè sè dâjâna lapangan. Sè bârâ'. Èngghi lerres ka'dinto bungkonèng ghântè. Èngghi manabi ka Helmi langkong 2 taon. Seng abdin ka'dinto. Atanè, bungkonèng. Èngghi ampon. Ka Helmi ampon, alhamdulillah ampon. Dhâddhi orèng kèyaè ampon. Ta' tanè. Èngghi langkong 2 taon abdhina sareng Ka Helmi ka'dinto cè' rapetta ka'dinto. Èngghi, dibâri'in alèngghi dâ' bungkonèng ka'dinto. Ca'èpon, arajhi dâ' ka, ka'dimma, ka Nabukar. Èngghi lerres, lerres. Rajhi sè nomer 2, èngghi bâdâ neng è Nabukar, Bârâggung. Èngghi ka'dissa' kaka' ipar sè. Kaka' ipar karena keluarga dân ghulâ ka'dinto alè'en Ka Helmi. Sè dâ'-ngodâ'ân. Ghi, sè ka'dinto sekadar informasi, informasi keluarga. Dâ' ka bungkonèng ghântè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, mator sakalangkong. Enten insyaallah, dâ' Pa'. Mon niyat bâdâ. Cè' terro lèng-lèng dâ' bârâ' dâ' ca-kaca bâgiyân sobbhu. Terro onèng. Mator sakalangkong untuk bungkonèng, ngèrèng kator standby panjhennengngan. Ka'dinto ampon pokol 5 lèbât 17 mennit. Ghi' cokop lanjhâng bâkto kaangghuy maso' dâ' absen pagi. Kator polè, pola bâdâ rekan sè laèn sè bhâdhi bhung-nyambhung kabhâr lèbât frekuensi, ngèrèng. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Samporna sakalè dân kaulâ monitor panjhennengngan. Ètarèma amar sè bâdâ neng è bârâ'ân lapangan Tuwâ' Labu. Ka'dinto pasèra sè maso' ghântè? Panglima Kumbang ka'dinto Kè Amar, sè bâdâ neng è tingkat 17 dâri permukaan tasè', teppa'èpon di Al-Karawi, super lokal bân Bang Tejo ka'dinto. Terro nya-tanya, Pa'. Terro nya-tanya, Pa'. Sakeccit. Ngèrèng, ngèrèng, kator, èngghi. Gitu, sakeccit nèka, Kè Amar. Bung Koneng nèka, polana modulasi ta' nyaman. Bung Koneng nyaman ka sampèyan, ghi, Ul? Gitu, pon ta' èdhing Bung Koneng. Gitu, din saya ta' èdhing ka Bung Koneng, Kè Amar. Kan atanya saka'dinto. Tèngghâl pokok padâ sehat Bung Koneng mon èdhing ka Panglima Kumbang. Saka'dinto Kè Amar, monggo bâ'na lanjut polè. Sè penting pon bisa maso', bisa agabung. Langsung Panglima Kumbang monitor. Mator sakalangkong untuk Panglima Kumbang sè bâdâ neng seputar Al-Karawi. Èngghi, betul. Ngèrèng. Èyatorna standby dhimèn sambi tos-ngantos absen pagi, tor jhughân ngantos kegiatan pangajian 371. Untuk Panglima Kumbang, ngèrèng èyatorna standby, ampon pokol 5, 19 menit. Ngèrèng pola mè' ghi' bâdâ polè, ca-kanca sè laèn kator. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi pasèra ka'dinto, Amar sè narèma? Nah, di bârâ'ânna. Kamma bârâ'ân ka'dinto, ghântè. Bukan nèka. Bukan bâdâ tèmor ka'dinto, èngghi bârâ'ân kèya, nah. Kèng bâk jhâu. Bâdâ tang buka dân ghulâ ghântè. Oh, èngghi. Oni ul- Oh, jhâr èngghi jhâ', anu, sè ngangghuy korèngan ka'dinto sè ngangghuy ghântè. Oh, èngghi. Èngghi, èngghi, Pak Mar. Anu, Pak Mar, ngènjhâma sakejjhâ', Pak Mar. Ngèrèng, kator, kator. Wan Irwan, Rombia. Irwan, Rombia. Mutar ghâllu, Mas. Anu, sè kassa' perangkat sè dân ghulâ sè ri'-bâri'ân èpatèngghu ka encong. Anu nèka, Pak Mar, bâgi katoto' ro'obâi, anu, ro'obâi napa, pon? Duh, kondensor. Kondensor nèka. Jhât ta' ècoba èghântè'è kondensor bi' sampèyan, ghi? Lastarè ampon ghântè. Oh, ta' onèng mon sanèka. Ghi, ghi, jhât panyakèt ta'. Ghi langkong. Cè' rèng anu, mon ngangghuy ekstra mic luar kok, saè, pèndhânan, pèndhâ mokka'. Gitu. Cè' dhâddhi anu, ri'-bâri'ân sè pertemuan ri' malem. Oh, èngghi, tèngghâl tos langkong. Untuk Mas Toto, ngèrèng kator standby dhimèn, tako' bâdâ rekan polè. Ampon pokol 5 lèbât 22 mennit. Kator untuk rekan-rekan sè bhâdhi agabung. Ah, saputar, Mas. Kator, kator. Oke, kassa' la Carlos manabi ekstra mic luar, pèndhânan tembung sè dâlem. Cè' kassa' anu, prèma bung-sèbâng kassa'. Kas è luar laèn, kas è dâlem laèn. Saka'dinto informasinya, ghântè. Oh, jârèya èngghi, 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 mator sakalangkong. Duh, tapè pas dâ' remma ghâllu ghi. Repot, rèng alat tengnga konco'an jhârum sadhâjâ. Duh, ta' ghânèka, kan. Èngghi tèngghâl, Lè' Toto. Pola-pola mè' bâdâ inspirasi, kan. Mon bâdâ inspirasi baru, anu, parèng onèng lagi. Coba, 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 Bang Amar. Ya, Bang Amar. Begitu, Mas Toto, Sabu Tardimin. Orèng ghânèka ghâbây pangajhârân, Pak, sakalèan. Ghâbây pangajhârân, pangalaman. Nambah wawasan. Terus langkong, Mas Toto. Pokol 5.23 mennit, kaator polè, bâdâ rekan sè laèn. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada dua rekan benturan, ya. Yang satunya tidak terpantau, ngèrèng longghu dhimèn. Gantian. Pasèra ka'dinto ghâdhi? Ghi, lerres sè panjhennengngan sè terpantau ka'dinto. Pasèra ka'dinto, bân è ka'dimma ghâdhi? Araji, Araji Nyadir. Oh, Ka' Habil sè bâdâ è Bârâkung, èngghi, ampon lastarè tapangghi, pan bâri' malem, èngghi Ka' Habil. Kadhi napa Ka' Habil? Padâ saè Ka' Habil? Ajjhâr dân kaulâ tarètan sampèyan. Tarètan sampèyan sè bâdâ neng dâlemman, sè tatemmo ghâruwa. Neng Yatin Pancung ghâdhi. Jâdâna Pancung ghâruwa. Sè moy-tamoyan bân sampèyan apa? Itu dân kaulâ Bârâkung kèya Ka' Habil. Kèng mangkèn lè-ngallè. Rè Bârâkung ka Tangko. Nèka ngallè ka dâlemman ghâdhi. Oh, èngghi, èngghi. Èngghi, korèk. Marzuki, Lè Marzuki. Korèk. Ajjhâr ghâdhi. Jhâ' ta' pangghi, ta' kèng noro' kompolan abit panjhennengngan sè noro' ampon ghâdhi. Èngghi, kaulâ molaè ghi' talbun sè partama sè juwâdâ'ân. Istirahat. Sè talbun partama abit, mangkèn ngèntang polè nèka. Campo polè. Dinana. Tè-matè bân campowan ghâdhi. Èngghi nyarè èlmo ca'èpon sampè' matè bânnè ghân abinè ghâdhi. Oh, jhâreng ghi Ka' Habil. Dhâddhi, tèka pas matè neng è kompolan kaulâ, parappa'na talbun pas dâ' omor, budina ta' napa ten. Dhâddhi, neng ayo song, kanca kadungkung ghâdhi. Bânnya' sè nègguwâ, Kè. Èngghi, Ka' Habil. Nèka bânnya' kanca ampon nyelettu, Ka' Habil. Tinggal lèngkur tadâ' ghâllu. Anu, nah, obâ anten ghânèka. Anten lowar, malè nyaman kajhâuwânna. Tuh, tuh, Ka' Habil saputar ghâllu. Korang 4 mennit, kol 5.30. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong dâ' kaka'. Kaka' palè ta' tao. Sè bâdâ neng è Angsana Bun Tèmor. Ngèrèng, èyatorè manabi kodhu berangkat ka Karai. È bingkèngèpon Ka' Habil kator polè. Bâli mau kampung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Hambali. Sè bâdâ è kamma nè? È Sobu' korè. Dâlemman Grini ghândhi'. Èngghi, Dâlemman Grini, satu desa laèn kampong. Èngghi, Ka' Hambali. È kamma masjid sampèyan, Ka' Hambali? Rajâna Sukuni ghândhi'. Rajâ, èngghi. Tuh. Berarti bâlâ'ân dâlem Karai, ghi? Korèk. Rajâ, è la'an dâlem Kifayat, kan bâdâ rèng Tambuko. Kèng pon dâ' omor, pon binè'. Nyamana Bu Hamidah. Onèng, kan? Èngghi, kala bhisan ka'dhissa' ghi' dhimèn ghândhi'. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Èngghi. Nèng sèttong tè karè-karè lopolon kassa', Pak. Lamon è Tambuko èngghi semma' bân kassa', coma. Jibralona. Begitu untuk Ka Hambali. Èngghi, ngèrèng saputar dhimèn untuk panjhennengngan pola bâdâ sesuatu kaparlowan laèn, kator. Kan bâdâ jhughân sè ka'dinto ghândhi'. Oh, jârèya èngghi ngèrèng. Mator sakalangkong atas repot ajunan. Untuk Ka Mat Hobir sè mè' ghi' ta' toron, saputaran ghândhi'. Yâ, dhâggi' mè' tolos ro-ngèro ka ghândhi'. Ah, jhâ' dhing ro-ngèro nèka bâdâ kaparlo ghândhi'. Ngakèkèt mon ta' parlo ghândhi'. Kan mon cella karano napa nyambo ongghu ghândhi'. Alhamdulillah, mator sakalangkong atas repot ajunan ghi' nyambo ongghu sè ka'dinto ghândhi'. Ah, jhâ' dhing bâdâ sè ngapèng polè mon cella karano terro matè terro jhâlân pagghun bâdâ sè ngapèng ghândhi'. Èngghi, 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 mator sakalangkong, alhamdulillah. Dâ' ka sè bâdâ neng molona sè ka'dinto mator sakalangkong atas repot ajunan sareng Pak Hambali sè ka'dinto ghândhi'. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong untuk Pak Hambali sè bâdâ neng è seputar Al-Karawi, tepatnya neng Kampong Grini. Ngèrèng nyator standby, amba' ka Habir ghânèka. Mon telopot, èlang ghânèka mamarèna. Ah, jam 5.30 menit. Sebelum respon ca-kanca, ta' panggil dhimèn juru absen. Bang Indra, monitor di sini, Bang Indra. Bang Indra, assalamualaikum, jam 5.30. Kamar dua putar. Ah, èngghi, ponapa ghi barokah? Aku nyarèng SMS, dâ' dhân ghulâ, FM, Tanodung, termasuk Haji Halimi, tandi' orari. Ah, nomer èksanè kadhi napa, ma' FM tadâ' ghi, bagian FM sè Al-Karawi sanèka. Ah, ta' onèng, èsarè ampon pas tadâ', sakènto. FM sè ka'dimma sè maso' yang bâdâ ta' onèng ghi, ka dhân ghulâ, bi' ghulâ. Ora èngghi bâdâ lakar, kè, mungkin ta' dâpa' ka Ji Halimi. Neng è sanga' saponapa sakènto? Jhâ' sanaosa ka ka'dinto ka Duwâ' Labu kènto agak kesulitan jhughân. Tuh, tèghâl kènto pola dhâggi' bisa dibicarakan neng anu, neng è pertemuan. Jhâ' kadhi napa? Pokokna masyarakat bânnya' ngarep neng FM, karena bânnya' sè ta' ghâdhuwân perangkat. Sè ka'dinto, Kè Barokah, saputar dhimèn, lèbât samennit 30, kol 5. Ini, sè ghulâ ka Tanodung nèka, Ji Halimi, Tanodung. Èparèngè orari kèng bisa ngangghuy nempol, ini ka saya manabi nemmong monitor, bi' ghulâ. Lanjut, Kè, nembhâi. Orèng èngghi ngèrèng, ngèrèng, dhâggi' bisa bhek-rembhek. Kadhi ponapa pola mè' bisa kita andi' FM sè lebih kuat pancarannya, nèser masyarakat sè ta' ghâdhuwân perangkat orari. Kita bhek-rembhek, ngèrèng. Èngghi mator sakalangkong, Kè Barokah. Ngèrèng kènto pokol 5.32 menit. Ngèrèng kator polè, bâdâ rekan sè laèn sambi ngantos Mas Firman untuk absen pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè dâri Gili Genteng ka'dinto ghândhi'. Orèng èngghi ada tiga station ropana. Sè pertama tidak terpantau karena èbentor dâri Bragung Perba'an. Kemudian sè Perba'an èlang jhughân èbentor dâri Gili Genteng. Èngghi, èngghi mungkin èoloka tong-sèttong kadâ'. Ah, èngghi. Untuk Paremba'an longghu dhimèn, jhughân sè sabellunna paremba'an longghu, dân ghulâ langsung nojjhu ka Gili Genteng, karna ka'dinto sè palèng samponna dipantau. Èngghi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kak Dias. Èngghi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sadhâjâ keluarga. Nyampè'aghi ya salam ka'dinto dâri Gogo sè rang-rang molè ghântè. Bârè, èngghi salam bâli'. Dâ' ajunan sakeluarga jhughân dâ' ka Gogo. Èngghi, moghâ-moghâ sadhâjâna padâ kèngèng sehat bân salamet. Saka'dinto, Mas Dias ghântè. Èngghi, beliaunya bâdâ neng è Jakarta, sehingga ta' bisa bergabung kembali, saka'dinto atorèpon. Èngghi, mator sakalangkong, Kè Amar. Ngèrèng dilanjut, bânnya' rekan. Penjaga santri putri seumur hidup standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Penjaga keamanan pesantren putri sè bâdâ Gili Genteng, Kang Dias, sakeluarga, mator sakalangkong. Malar moghâ kita ghi' bisa istiqomah dalam kegiatan pagi, ngèrèng Qauliyah 371. Ya, terus standby. Langsung nojjhu Parebba'an. Assalamualaikum, pasèra ka'dinto sè bâdâ Parebba'an Bârâghung, ghântè. Waalaikumsalam, ka'dinto dari Mas Didi dari Bârâghung Parebba'an, Pak. Terima kasih. Ghântè. Mas Didi, Parebba'an Bârâghung èngghi. Saputar dhimèn, è ka'dimma posisina Parebba'an ka'dinto? Ka'dimma masjid Talang ka'dinto, ghântè. Di bârâ' laonna, di bârâ' laonna, teppa' di bârâ' laonna. Berarti, anu nèka ghi, seputar pasèra kassa', è Bârung, bârâ'ân Bârung, roma bârâ'ân Bârung, wi. Pak Halis, Pak Halis kassa'. Oh, èngghi, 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 kalangkong. Anu, ngangghuy anten bâbâ ngaraghi ghi. Ghi buran bâli cellekar kontèn. Mellè ka na'-kana' Karai. Mellè ka, anu, ka Helmi. Èngghi. Ghi buran dhi cellekar. Terro nyetella kaulâ nèka. Mon anu radio ta' tè anu nèka. Ta' tè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lakar FM-nya ta' nogghâ, ta' patè lebur ka'dinto. Jangkauannya ta' patè lebur. Èngghi saè ngangghuy ka'dinto saos. Coma kaangghuy lebbi saè, ka'dinto nganu, ngangghuy anten attas saos, anten lowar. Insyaallah sajân luwas sampèyan ca-kanca, bah. Kaman-kaman, bânnya'. Èngghi manabi bisa, torè agabung. Bâdâ partemmowanna nèka, bân bulân, bân malem Rebbhu kedua. Èngghi, dhâddhi mon bisa torè agabung. Dhâddhi salaènna ngajhi udara, ngajhi neng è dârât. Malem Rebbhu polè nèka, è tangghâna ghulâ, è Dâlemmân, è bârâ' dâjâna lapangan Dua Labu, saè hadir. Saka'dinto untuk Mas Didi. Ghi, saputar dhimèn untuk Mas Didi nèka, bâdâ rekan polana, bân absen ampon para' dâpa' korang 4 mennit. Oh, lebut, lebut ampon. Èngghi dhigghâl, koma dhimèn, Pak Didi, ghi, Mas Didi, kita sambung lain waktu dan kesempatan. Ka'dinto absen ampon dâpa'. Untuk semua rekan, mohon maaf ya, talebut dari host-na Caca. Tuh, ngèrèng kita ikuti bersama absensi pagi sè bhâdhi èpandu sareng Mas Firman dan ghulâ sebagai operator awal dari absen pagi. Amar, mohon maaf jika ada khilaf. Undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong Bang Amar, sè ampon setia mengendalikan frekuensi mulai ghellâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini hari Jumat tanggal 18 Desember 2020, kita bisa berjumpa kembali di acara Absensi Pagi. Sebelum acara Qauliyah 371 dimulai 15 menit ke depan, frekuensi ini kita pergunakan untuk absensi pagi. Untuk teman-teman, dipersilakan masuk pada wilayah masing-masing agar sama-sama terpantau. Kalau ada yang kecil bisa dibantu. Kalau ada yang kedabling, dipersilakan mengulang. Pertama, Bang Amar yang ada di Gending. Terima kasih, Bang Amar. Dipersilakan untuk teman-teman Gending Guluk-Guluk, Rombia. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bergabung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andai bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Go ahead. Assalamualaikum. Bergabung Bungkonèng. Ganti. Assalamualaikum. Selamat pagi kami ucapkan Bapak Firman bersama Bapak BRB di area Masjid Nurul Amin, Ganti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bang Toyib, pajâgâna Gledek Kembar sè bâdâ è Lembung Bârâ', mator sakalangkong, jhughân terpantau Mas Andai sè bâdâ seputaran Al-Karawi, ngèrèng standby, jhughân terpantau Bang Buhet sè bâdâ Bilipora, ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bungkonèng sè bâdâ Sobu Karai, mator sakalangkong, ngèrèng standby, jhughân terpantau Mas BRB sè memancar dari Bilipora Rebo, sè selalu aktif memancarkan Kauliya 371 melalui pengeras suara sè bâdâ è Masjid Nurul Amin. Ngèrèng èbingkènga Mas BRB. Assalamualaikum, Bayu 905, standby. Assalamualaikum, Obelan gabung, standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Arjun di Moncè', standby. Assalamualaikum, Firmansyah. Assalamualaikum, Unik. Ghulâ aghâbungnga, Mas Firman. Sudah beli, silakan mengulang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Daud sè bâdâ Lembung Tèmor, sè siap memancarkan Kauliya 371 melalui pengeras suara. Ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Arjun sè dâri Moncè', ngèrèng standby. Jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Sultan yang ada di pinggiran Kota Bogor, ngèrèng standby jhughân. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Unik sè dâri Bandar Lekarai, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Aka sè dâri Rumbio Tèmor. Bingkèng Mas Aka ya, torè. Assalamualaikum, Obelan gabung, standby. Trio Cempaka, standby. Molawi, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Mas Obelan, mator sakalangkong. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè ghâdhuwân Campaka, Bang Sudiryo, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Roy, sè dâri Lembung Bârâ', ngèrèng standby. Bingkènga Mas Roy, ya, torè. Mas Didi Brago mau bergabung. Terima kasih. Ikutan ganti-ganti. Assalamualaikum, gabungan dari Kota Bogor, mator sakalangkong. Wabarakatuh, Encung. Abu Nawas. Bung Tomo mewakili. Assalamualaikum, Unik dari Karai Mandala, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, Mas Jaka Tingkir sè dâri Talang Saronggi, Talang bagian lao'. Ngèrèng standby, sè panjhennengngan aghâreksek. Dipersilakan cek dhimèn. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Kamandanu sè bâdâ pinggiran Bogor, è Dajina Upet, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Bapak Encung sè bâdâ è Kota Kolor, sareng Mbak Lingling, mungkin aghunaghi sè kènè', ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, bâdâ Bang Abu Nawas sè dâri Gending, ibaratna pom, ngèrèng standby. Jhughân waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bung Tomo sè selalu aktif mewakili ca-kanca otabâ pemirsa sè dipancarkan melalui pengeras suara, jhughân mewakili masyarakat Grini sareng Daleman. Ngèrèng standby. È bingkingnga Bung Tomo, èyatorè. Assalamualaikum. Ronggolawi, Sarai, Genti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Cekung sè bâdâ è Patelon Polsek Lenteng, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkingnga Pak Cekung, èyatorè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Operator èpon Dias sè bâdâ è Polo Gili Genteng, standby. Assalamualaikum. Aku juga ikutan standby. Jeffrey bersama masyarakat Tanian Nanceng yang di Bâbâlân ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Titik nol dari Angkasa Dua. Jhughân ngabsen, mator sakalangkong. Pasèra operator. Dipersilakan standby. Jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Dias dâri Gili Genteng, penjaga santri binè' seumur hidup. Ngèrèng standby. Jhughân terpantau Mas Jeffrey sè dâri Bâbâlân yang mewakili masyarakat Tanian Nanceng. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân akadhi terpantau Mbak Ana sareng Mas Joker sè dâri Larangan, laona Ghâlâdhâng è Malar, ngèrèng standby. È bingkingnga Mbak Ana, èyatorè. Assalamualaikum, Ronggolawi, Gending Udara, Genti. Standby. Assalamualaikum. Kacong Karai, lagu kedap limo neng gela, standby. Bung, standby. Standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Stabil sè dâri Topote, ngèrèng standby. Jhughân terpantau. Waalaikumsalam, Mas Kacong Karai sè mamancar dâri seputaran Al-Karawi, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Big Boss Maharani Group, Mas Darwin sè dâri Pamekasan, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkingnga Mas Darwin, èyatorè. Assalamualaikum, Bang Mamas, keluarga besar bergabung. Ka'dinto bâdâ sè pedhot-pedhot, dipersilakan dibantu kalau ada yang bisa membantu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Mamas bersama keluarga besar sè bâdâ è laona Makam Cèna. Ngèrèng standby. Jhughân bâdâ Ju Siwon, Bang Surya sè bâdâ di tèmorra Makam Cèna, ngèrèng standby. È bingkingnga Pak Mamas, èyatorè. Assalamualaikum, Bang Sinol Bot Albara bergabung, standby. 76 bergabung, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Sinol. Mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè ghâdhuwân angka 76, Pak Mat Dasu, ngèrèng standby. È bingkingnga Mat Dasu, èyatorè. Mungkin sè laèn rekan Lubaru, Pasongsongan Ampunten, èyatorè. 51 gabungan. 905 gabung, standby. Sampè, sampè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bergabung. Assalamualaikum. Al-Barokah, Kalabân Lao' Lu'-Gulu' ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manlut sè bâdâ è Karai, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak jalanan Mas Vicky sè bâdâ Lenteng Bârâ', pinggir lorong, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Barokah sè dâri Lu'-Gulu' sè selalu aktif tiap pagi memancarkan Kauliah 371 melalui pengeras suara sè 35-an. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Ngèrèng sè Kedabling, pasèra ka'dinto, ya, torè. Sè laèn, rekan Gending Lu'-Gulu', ya, torè. Assalamualaikum, Larangan juga bergabung. Waalaikum, Farid bergabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Ferry sè dâri Larangan. Ngèrèng standby jhughân terpantau, Mas Farid sè dâri Banaresep Tèmor, Lenteng, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Mas Farid, ghi' bâdâ bâkto korang samennit. Assalamualaikum, Lindu Aji bergabung, standby. Assalamualaikum, namanya Pak Jahe bersama rombongan ikutan standby. Assalamualaikum, selamat pagi bergabung, dan kami mohon kepada yang memancarkan FM bagian Lu'-Gulu' Posang, odi'in, standby. Assalamualaikum, juga saya ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Bolang sè dâri pinggiran Bogor, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân. Mas Lindu Aji sè dâri Campaka Pasongsongan, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân. Terpantau Pak Jai sareng Mbak Nina, jhughân Pak Mamat sè dâri Lenteng Bârâ', ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Virgo sè dâri Jabal Ausat Karai, mator sakalangkong, standby jhughân terpantau. Mas Iqbal sareng Mbak Bunga sè dâri Lenteng Bârâ'. Mator sakalangkong, ka'dinto ampon maso' dâ' bâktoèpon absensi pagi berakhir. Pengabsen pertama Bang Amar, terakhir Mas Iqbal sè dâri Lenteng Bârâ'. Ngèrèng sadhâjâna langsung standby. Nyo'ona sapora manabi bâdâ ca-kanca sè belum absen. Insyaallah lagghu' bisa tapangghi polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asbahna wa asbahal mulku lillah, wa amsayna wa amsal mulku lillah, rabbil arsyil azim. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusyur. Allahumma ij'al sabahana sabahas salihin, wa masa'ana masa'as salihin. Allahumma rzuqna khairas sabahi wa khairal masa'i wa khairal qada'i wa khairal qadar. Wa na'udzubika min syarris sabahi wa syarril masa'i wa syarril qada'i wa syarril qadar. Asbahna fi amanillah wa amsayna fi jiwarillah. Allahumma ij'al awwala yaumina hadza salaha wa awsatahu najaha wa akhirahu falaha. Allahumma hab lana qawlan sadiqa wa amalan saliha wa farajan ajila. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma iftah lana abwaba hikmatik wansyur alaina min rahmatik wamnun alaina bil hifdzi wal fahm. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ibti'adah. Allahumma inna nas'aluka nafsan mutmainnah tu'minu bi liqa'ika wa tarda bi qada'ika wa taqna'u bi ata'ika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta Qauliyah 371, sè sadhâjâna sami-sami èmoljâ'aghi Allah, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, otamaèpon sadhâjâ para kèyaè, para kèyaji, para ghuru ngajhi, sadhâjâ para ulama, para ustad, ibu nyai jhughân ustadzah, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, wabil akhas sè soddhi nètènè Qauliyah 371 è pagi samangkèn, lerressa neng è pagi ke-18 di bulan Desember 2020. Sadhâjâ ca-kanca, sadhâjâ tan-tarètan sè setiap pagi aktif aparèng bhântowanèpon, sesuai jhughân karna ikhlas saatèna, manabi selalu nyempattaghi kaangghuy memperluas pancaran Qauliyah 371 ka'dinto. Èperluas, èperlebar melalui sarana-sarana bânnya' frekuensi, saè dhâri frekuensi èpon 2 meteran, melalui Orari atau melalui Rapi. Sè dâ' sadhâjâna dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong, jhughân sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Jhughânan ca-kanca sè aktif jhughân memperluas pancaran Qauliyah 371 melalui frekuensi èpon FM radio. Otabâ jhughân sè memancarluaskan melalui internet. Santrios channel 290. Otabâ jhughân sè memperluas langsung melalui pengeras suara. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, sakalangkong jhughân dâ' ka sè sadhâjâna. Atas bhântowan-bhântowanèpon mandhâr moghâ kèngènga bâlessan sè sanget-sanget rajâ dhâri Allah. Langkong-langkong mandhâr moghâ èpatekka' hajhât dhâri ponapa sè èkahajhât bhâghus. Mandhâr èpatekka'a cita-citana, terros sukses usahana. Barokah rezekina, sehat bhâdhânna dâlem keluarga, zahir batin, tor jhughân aparèngan barokah tor lanjhâng omorra. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Lerres è pagi mangkèn arè Jum'at, dhân kaulâ bisa mangghi'i ca-kanca sadhâjâ lèbât frekuensi Qauliyah 371 ka'dinto. Tettep kalabân arebbhân mandhârân sadhâjâna èpangghi'na sami-sami sehat, mandhâr èpangghi'na sami-sami sempat kalabân frekuensi sè èangghuy tor sè èghuna'aghi bisa mèreng tor mèyarsa'aghi. Sanaossa ta' langsung apangghi, moghâ-moghâ dhâri sè èpangghi'i abhâkta adâ' kaberkahan sè sanget rajâ tor kamanfaatan sè sanget rajâ. Tor jhughân moghâ-moghâ kasèhatanèpon salalu kèngènga partolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi sekken kasèhatanna nyambi sekken kaimanan sadhâjâna. Tor jhughân moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sajân tamba arè, sajân tamba arè, sajân tamba èbâng-tabâng sareng omor panèka. Mandhâr sajân tambâ'â paddhâng kasèhatanèpon panèka barokah, nambâi kaontongan bân nambâi kabhâghusân. Tor jhughân sè dhâlem kabâdâ'ân songkan, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana dhuli lekkas sehat polè, tor panyakèddhâ moghâ-moghâ ceppet tor lekkas èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr-mandhâr sadhâjâna sè kasongkanan bân sè songkan, mandhâr-mandhâr tettep èparèngana kasabbhârân. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jâgâ sehat. Karna ajâgâ sehat panèka tamaso' bâgiyân dhâri hal pastè neng è dhâlem kaodi'ân panèka. Sesuai kalabân rajâna pèghunana sehat, maka sehat wajib èjâgâ. Sehat wajib èjâgâ. Sehat wajib èjâgâ. Ajâgâ kasèhatan panèka ta' kodhu ka dokter, ta' kodhu ka tabib, napa polè ta' kodhu ka roma sakè'. Sè rèng ajâgâ sehat. Karna sè tao kaokorna sehat bân ta' sehatta bhâdhân nèka kan abâ', Pa'. Bânnè dokter, bânnè tabib, napa polè dhukon. Sè tao ka kabâdâ'ânna abâ' èngghi abâ' dhibi' nèka. Sè èrassa'aghi terutama enga' mangkènè para pendengar, para pencinta, cem-macemma dhâ'ârân-dhâ'ârân, minuman-minuman sè nyata-nyata aghândhu' sabâb-sabâbbhâ ghâmpang dhâtengnga panyakè'. Sabâb-sabâbbhâ ghâmpang dhâtengnga panyakè'. Karna makanan bân dhâ'ârân, minuman bân, napa, ya, ghâr-seggher nèka lho. Nèka kan ta' nèng pas èokor ka ètorot kanyamanna èbher, Ma'. Dhâddhi nyokorè èbher nèka panèka wajib èngghi. Maksodda, aghuna'aghi Allah aparèngè lagghi' èbher saè, lè' èbher nyaman, jhâ' pas sabâdâna èdhâ'âr, jhâ' pas sabâdâna nèka èènom. Bâli' torè lebbi tè-ngatè, ghi, lebbi tè-ngatè. Karna mangkèn modella dhâ'ârân bân makanan mangkèn bânnya' pon èpola, tarètan. Bânnya' èpola mangkèn. Bânnya' èpola. Bahkan sè bânnya' èkasennengngè makanan-makanan bi' orèng-orèng samangkènan nèka, sè sanget jhâu dhâri zaman-zaman ghi' kona, lambâ' carètana èngghi. Sè ka'dimma makanan-makananèpon serba napa? Serba modibhân mangkèn, jhâ' sakènga napa, ghi? Jhâ' sakènga bâdâ sepeda motor otabâ mobil èmodif, ghi modella modibhân ampon. Èmodif ampon. Conto saos, panjhennengngan mon nèngalè bherrâs cè' ghântengnga èjhuwâl neng è toko, potè ngacernang. Sampèyan jhâ' parcajâ mon nèngalènè potèna bherrâs nèka mon andi' artè bherrâs nèka bhâghus, belum tentu. Tè-ngatè. Ghibân sè laèn-salaènna jhughân saka'ènto. Tè-ngatè, ghi. Pon jâgâ sehat lah, jâgâ sehat. Asarèn, napa? Asarèn sè cokobbhâ. Kadhi ponapa kaulâ bân panjhennengngan ajâgâ kasehatan panèka kan sehatta abâ', sehatta bhâdhân nèka èangghuy ibadah, èangghuy ta'at dâ' ka Allah. Dhâddhi tako' dhâggi' ta' samporna karena ta' sehat bisa ibadahna nèka. Napa? Ibadahna pas rang-korang nèka, ibadahna pas dhâddhi rang-korang. Lèbât Qauliyah 371, èngghi lerres biyasa. Tadâ' perubahan, setiap pagi selalu èajhâk dhân kaulâ sadhâjâ kaangghuy sami-sami mabânnya' adzikir dâ' ka Allah. Èajhâk polè kaangghuy dhân kaulâ maongghu asokkor dâ' ka Allah. Èajhâk jhughân polè dhân kaulâ kaangghuy mowang kabhudhuwân, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan bisa mateppa' pola, bisa mateppa' tèngka, lebbi-lebbi pola bân tèngkana ibadah, ngabdi bân ta'atta dhân kaulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna manabi lagghi' dhân kaulâ dâlem kabhudhuwân, tako'-tako' kaulâ bân panjhennengngan, napa, èngghi mon bhudhu èsapora. Èngghi mon bhudhu èsapora. Tapè mon bhudhuna ta' èsapora, dâremma contona bhudhu sè ta' èsapora. Èngghi adina kabhudhuwân padahal para ahli maèlang kabhudhuwân nèka ta' jhâu dâri sekitar kaulâ bân panjhennengngan. Bahkan kadhâng kaulâ bân panjhennengngan nè cè' dhâddhi rèng sè semma' dâ' ka ahli-ahlina èlmo nèka, dâ' ka ahli èlmona aghâma nèka. Nah, dhâddhi, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan lopot dâri èlmo. Sopajâ dhâddhi teppa', dhâddhi bhendher sadhâjâna pangabdiyannèpon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi torè. Dâri sadhâjâna tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhina rèng sukses kalabân dhâddhina rèng tekka hajhât, dhâddhina rèng tekka hajhât sabâb dzikir, dhâddhi rèng tekka hajhât sabâb sokkor, dhâddhina rèng tekka hajhât sabâb èlmona èbuwâng dâri kabudhuwânna. Maka iman kaulâ bân panjhennengngan insyaallah sajjhân tamba kowat. Karna orèng iman sè kowat panèka lebbi otama, lebbi bhâghus, bân lebbi èkalebburin Allah ètèmbhâng dâri orèng-orèng mukmin, orèng-orèng sè iman sè lemah. "Al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ilallahi minal mu'minid dha'ifi." Orèng mukmin sè kowat panèka itu lebbi hebat, hebat, lebbi hebat. Karna lebbi bhâghus bân lebbi èkalebburin Allah ètèmbhâng dâri orèng-orèng mukmin sè ta' kowat neng è dâlem iman. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ulama aparèngè bânnya' lan-jhâlân kaangghuy bisa kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ tettep bisa nyekkenin kaimanan nèka. Akadhi sè ampon la èsebbhuttaghi dâri arè-arè sè sabellunna, Pas dhâddhi orèng sè khusyuk. Pas dhâddhi orèng sè pasra dâ' ka sè hak. Ta' tang-menentang ka hokomma Allah. Dhâddhi orèng sè napa? Dhâddhi orèng sè tako'an. Tako' katèbânan hal-hal sè ta' èkasokanè Allah. Ajâgâ leburrâ, ajâgâ leburrâ atè dâ' ka dhunnya. Sopajâ atè ta' èpangaroè mon pas dhâddhi lebur dâ' ka dhunnya. Napa dhâddhina orèng sè narèma bâdâna ridha kalabân sè sakonè' dâri dhunnya. Pas sè bâri' sempat dâpa' dâ' ka dhâbu, "Wa ayyakuna munfiqan lil fadil an hajatihi." Lebur asodaqah. Lebur asodaqah. Lebur asodaqah. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ètanya'è sareng sala sèttongnga sahabat. Ètanya'è sareng sala sèttongnga sahabat. Soal bâdâna otamana sodaqah. Èpon dhâbuna Nabi, "Aktsaruha fa aktsaruha." Dhâbu panèka bânnya' olama-olama sè ngartèyaghi. Ngartèyaghi acem-macem pangartèyanna. Kata-kata aktsaruha nèka, ya, ta' pas kodhu aropa bânnya' ongghuwân. Ta' pas kodhu aropa bânnya' ongghuwân. Lebbi-lebbi nilai, ro. Lebbi-lebbi nilaiya bânnya' otabâ nilaiya rajâ. Lebbi-lebbi nilaiya rajâ, nilaiya bânnya'. Jadi, walaupun bhârângnga ta' kodhu bânnya'. Sè penting èokor dâ' ka kita orèng sè asadhâka. Mon sè asadhâka, sè èkasadhâka'aghina lebbi èkaèmanè, ya, jârèya. Jârèya lebbi insyaallah, kor pas ikhlas ongghu aparèng, ghi panèka sè lebbi bhâghus can kaulâ. Panèka sè èkoca'aghi aktsar, kowa. Ponapa sè lebbi èkaleburin maksud? Mon lakar nyata-nyata ta' ghâdhuwân sè èkasadhâka'aghina aropa'aghi hal sè palèng èkasennengngè, jhât è dhâlem abâ' nèka jhât ta' andi' sè èkasennengngè, mon. Tadâ' bhârâng sè istimewa, mon nèng è dhâlem abâ' tadâ' bhârâng sè istimewa. Ki sè penting kaulâ bân panjhennengngan bisa asadhâka kalabân sè èpangghi'i lebbi dhâri kabhutowan nèka, pon. Napa bhâi maksoddhâ? Berarti ta' okor kalabân kata-kata lebbi bânnya' atau ta' èokor kalabân kata-kata lebbi bhâghus. Nah, sè penting, sedekah sè mestè, sedekah sè bâktè, infak sè pastè dâ' ka keluarga, nèka pon la salebbina nèka kasadhâka ka sè laèn. Salebbina nèka kasadhâka ka sè laèn. Mon lakar jhât tan-tarètan sadhâjâ kaulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa? Jhât ta' andi' bi-lebbi sakalè, man. Jhât ta' andi' bi-lebbi sakalè. Pas kadhi ponapa? Jhât lebbina tadâ'. Mugi mon aropa'aghi bâdâ dhâ'ârân, kan pastè adhâ'âr, kan? Mon bâdâ dhâ'ârân, kan pastè adhâ'âr. Lebbina dâri dhâ'ârân nèka kasadhâka. Lebbina dhâ'ârân nèka, dhâ'ârânna nèka sadhâka. Ya, ompamana sè dhâ'ârânna ngeppas. Sè dhâ'ârânna ngeppas. Ta' andi' lebbi, ponan. Okoranna pas. Mon parlo ghi' bâdâ korang, ompamana. Ghi' asadhâka kalabân along-tatolong, Ma'. Asadhâka kalabân along-tatolong sakowadhâ. Sakowadhâ. Ya, sè maksod kalabân sakowadhâ, ya, samampuna maksodda. Dhâddhi, mon atatolong ka sè haram, atatolong ka sè dhârâka, bânnè okoran kakowadhân nèka, pon. Dhâddhi, di luar kakowadhân nèka, di luar kamampuan. Jhâ' sampè' atatolong ka sè maksiat, jhâ' sampè' atatolong ka sè mungkarat. "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ولا تعاونوا على الإثم," jhâ' sampè' bâ'na salèng tolong dâ' ka على الإثم, attas dhusa. Dhâddhi mon la sadhâjâna ta' andi'. Sè èkalebburin, sè èbâghiyâ, sè èkasennengngè, sè èbâghiyâ ta' andi'. Jhâ' ta' andi' istimewa, ta' andi' bhârâng sè istimewa neng dâlem abâ'. Ya, asadhâka, asadhâka napa? Asadhâka hal sè lakar nyata-nyata ampon la bâdâ lebbi dâri artana sampèyan. Arta secara umum, nè, arta secara umum. Mon kar jhâ' tadâ' sè sapanèka. Jhâ' tadâ' sè lebbi dâri arta sè bâdâ. Ya, pokokna la sampèyan aparèng sanajjân karèna dhâ'ârânna sampèyan. Sanajjân karèna dhâ'ârânna sampèyan. Dâri sè dhâ'âr nèka bâdâ karèna parèngaghi. Ya, sè la ajhâk, ra. Mon la marè dhâ'ârân, la marè mek-cemmek, kok. Jhâ' sakèng kaulâ bân panjhennengngan adhâ'âr roti, kan bit-kobitna roti nè kan ghi', maksodda sè tettep napa, terhormat, nah, sè tettep sanget ghi' berharga maksodda nèka. Sanaosa koca' la rèn-karèn. Enjâ' la dhâ'ârân marè mek-cemmek. Ngakan jhuko' la karè cèthak, kok, mau nè, wah, cèthak sè bâgi, ya. Iki. Manabi ternyata kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa atatolong, ta' bisa atatolong, walaupun kalabân okoran sakowadhâ abâ', ya ta' bisa atatolong. Dâ' remma. Ghi' torè kaulâ bân panjhennengngan cokop asadhâka kaangghuy abâ' sopajâ abâ' salamet dâri apoy naraka. Walaupun mon ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Walaupun bisyiqqi tamratin." Sanajjân kalabân sasèbâ'ân korma. Nah, sanajjân kalabân sasèbâ'ân korma. Mon ghi' ta' bisa kèya, adhu. Mon ghi' ta' bisa jhughân. Oh, mon ta' bisa. Dâri sadhâjâna nèka cokop kaulâ bân panjhennengngan angghep bâdâna nilai sodaqah nèka èpangghi'i kalabân jhâ' la'-nyala'an ka orèng, nèka lho, jhâ' la'-nyala'an ka orèng. Yakuffu nafsahu la yudlimun nas. Dhâddhi sè penting kaulâ bân sampèyan nahan abâ', jhâ' sampè' abâ' nèka dhâddhi rèng sè kaniaja ka orèng laèn. Nèka sodaqah nè. Nèka termasuk sodaqah. Ta' la'-nyala'an ka orèng laèn, ta' zalim ka orèng laèn. Nèka termasuk sodaqah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Ca'èpon satengngana riwayat, tarètan, sadaka nèka sè ngodhungè kaulâ bân panjhennengngan ghu'-lagghu' dhâri kapanasanna arè mahsyar. Sè ngodhungana kaulâ bân panjhennengngan ghu'-lagghu' dhâri panassa arè mahsyar. Dhâddhi orèng sè bânnya' sadakana, orèng sè bânnya' sadakana nèka orèng sè salamet ghu'-lagghu' dhâri panassa arè mahsyar, karna sadakana nèka ngodhungè. Sadakana nèka ngodhungè. Sadakana nèka ngodhungè. È dhâlem sèttong riwayat dhâri Sayyidati Aisyah radhiyallahu anha, dhâri Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam, sakadhi makanya Nabi adhâbu, "As-sakha'u syajaratun asluha fil jannah, wa aghsanuha mutadalliyatun fid dunya. Faman ta'allaqa bi ghusnin minha maddahu ilal jannah. Wal bakhilu syajaratun asluha fin nar, wa aghsanuha mutadalliyatun fid dunya, faman ta'allaqa bi ghusnin minha maddahu ilan nar." Dhâddhi, lambâ' nèka tarètan nèka as-sakha, as-sakha, as-sakhawah, kalambâ'ân, kalumanan, luman atabâna lambâ'. Kalambâ'ân panèka ca'èpon syajaratun asluha fil jannah. Ka'-bhungka'an sè mon napa? Bungkil arè kan, bungkil fil jannati neng sowarghâ. Ka'-bhungka'an sè mon bungkillâ neng bâdâ sowarghâ. Wa aghsanuha mutadalliyatun fid dunya. Anapon dhinèng ranca'-ranca'na kajuwân nèka mutadalliyatun panèka akalondhâi, akalondhâi, akalondhâi fid dunya, neng dhâlem dhunnya. Faman ta'allaqa, faman dhinèng sabbhân orèng ta'allaqa panèka, napa? Aghâlâttong, aghâlâttong, aghâlâttong. Sè orèng bi ghusnin kalabân sèttong ranca' minha dhâri ya sè napa? Aghsan, minha dhâri ranca'-ranca'na syajarah nèka. Maddahu, maka narè', maddahu, maka narè' ya sè ghusnun, hu dâ' ka ya sè orèng ilal jannati dâ' ka sowarghâ. Dhâddhi modella jhâ' sakènga kata lambâ' nèka tarètan kajuwân sè mon tombuna neng sowarghâ. Tombuna kajuwân neng sowarghâ. Nah, pas tombu-tombu, rajâ ranca'-ranca'. Nah, ranca'an nèka bâdâ neng dhunnya ranca'an nè. Ranca'an bâdâ neng dhunnya. Sapa-sapana orèng sè aghâlâttong dâ' ka ranca'an kalambâ'ân panèka, maka orèng panèka bhâkal èghibâ, ètarè' maksudda, ètarè' bhâkal maso' dâ' ka sowarghâ. Dhâddhi kala' ghâmpangnga dhâbu ghi ma' ghi artèna orèng lambâ'ân nè maso' sowarghâ. Orèng lambâ'ân nè maso' sowarghâ. Orèng lambâ' nè maso' sowarghâ. Dhâddhi torè, dhâddhi sè lambâ'. Tapè okoran lambâ'ân ghi okor sè can sè ghellâ'. Palambâ' ghâllu ka kalowarga. Palambâ' ghâllu ka kalowarga. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi sapa orèng sè lambâ', ya sowarghâ. Sapa orèng sè lambâ', ya sowarghâ. Tapè palambâ' ghâllu ka kalowarga. Kawâjibhânna rowa ghâllu pamarè. Kawâjibhânna ghâllu pamarè. Dhâddhi kalaènna kawâjibhân, pas buru palambâ' ka sè laèn. Dhâddhi, mon sabhâligghâ lambâ' nèka bâdâ kèkèn, "Wal bukhlu syajaratun asluha finnar." Anapon dhinèng kakèkènan, wa ammal bukhlu dhinèng kakèkènan, syajaratun panèka ka'-bhungka'an, asluha sè dhinèng asalla ka'-bhungka'an nèka. Andi' artè, ya, tombuna maksoddhâ, finnari neng dâlem naraka. Wa aghsanuha bân dhinèng ranca'na, ya, sè syajarah nèka, lajuwân kèkèn nèka, mutadalliyatun panèka akalondhâi fid dunya neng dâlem dhunnya kèya. Padâ. Wa man ta'allaqa bi ghusnin minha, sabbhânna orèng sè aghântong ka kakèkènan nèka bi ghusnin minha kalabân saranca' minha dhâri kèkèn, dhâri syajarah nèka, maddahu ilan nar, maka sè dhâddhi sabâbbhâ mon bisa katarè' orèng panèka, bisa narè' èngghi sè ghusnun nèka, dâ' ka sè orèng narè' ilan nari, dâ' ka apoy naraka. Dhâddhi, dâ' remma ghi. Orèng kèkèn nèka neng naraka, orèng kèkèn nèka. Orèng cerrè' ro. Orèng cerrè' ro kennengnganna naraka, orèng cerrè'. Orèng cerrè' ro kennengnganna naraka. Tapè ca'èpon, Ma', mon rèng binè' sè cerrè' nèka ca'na bhâghus, Ma'. Mon rèng binè' sè cerrè' nèka bhâghus, Ma', èko. Andi' artè ta' ghâmpang membelanjakan hartanya, ta' ghâmpang abâlânjhâ'aghi artana tanpa sepengetahuan suami. Iyâ, nèka maksod. Dhâddhi makè pas bâdâ rèng ngemmès, makè pas bâdâ rèng ngemmès. Nah, nèka jhâ' pas dâpa' aparèng. Maskè bâdâ rèng ngemmès, pas bânnè jhâ' pas dâpa' aparèng. Nah, nèka sè jelas kodhu bâdâ restu, bâdâ èdhi, bâdâ ridho dhâri sè lakè, dhâri lakè. Ghi mon la ponèka onèngè ompamana, maskè ta' la-bâlâ, pon kèra-kèra èkaonèngè pon. Mon sè lakè ta' kèra bhâkal alanglang. Mon sè lakè ta' kèra bhâkal alanglang, mon rakana ta' kèra bhâkal alarang, ya ta' ponapa. Dhâddhi sè maksod kalabân rèng binè' kèkèn kowa ta' ghâmpang membelanjakan harta, walaupun hasil daripada usahanya sendiri. Sanajjân dhâri hasèl usahana dhibi'. Dhâddhi makè hasèl usahana dhibi', panèka ta' nèng pas dâpa' rèng binè' abâlânjhâ-bâlânjhâ. Pagghun tettep mènta restu, mènta ridho, mènta èdhi ka sè lakè. Bânnè padâ pa' sè pon dinana. Pèssè-pèssè dhibi', akasap-kasap dhibi', alako-alako dhibi'. Napa urusanna makè urusanna bân lakè, jhâ' rèng dhibi'. Nah, nèka. Ghânèka sè dhâddhi masalah, apa bit-abit ghâllu sè ka sowarghâ. Èngghi nga' nèka, konan. Gara-gara nga' nèka, nèka. Ma' ta' dhuli jhâjhâ, ma' ta' dhuli tekka hajhât, ma' ta' dhuli. Ghânèka, pon. Ma' ta' ghellem dâ' ma'-semma' abâ' ka Allah. Ma' sajân tamba abit, sajân ibadah katon sajân tamba malarat. Aibadah katon sajân tamba malarat. Bâdâ apa ma' aibadah katon sajân tamba malarat? Ghânèka, tan-tarètan. Dâ' polè. Kaulâ bân panjhennengngan ghâmpang nantowaghi rasa kebenaran, tetapi dâlem kakalèrowan èngghi. Èngghi termasuk conto nè kaum èbhu, kaum binè'an sè ampon la berumah tangga, tanpa berinfak, tanpa belanja, membelanjakan, tanpa sedekah, salagi'in tadâ' restu, tadâ' èdhi dâri lakè. Walaupun dhing dhibi'. Dhâddhi ompamana sampèyan noro' arèsan, jhât pèssè sè èkabâjâr ollèna sampèyan dhibi', oh. Atau sampèyan napa akasap, napa nah, nga' dârep rawan, ghi. Èpapolong bân sampèyan. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Al-bakhilu ba'idun minallah, ba'idun minal jannah, ba'idun minan nas, qaribun minan nar." Dhinèng rèng kèkèn, dhinèng rèng kèkèn, ba'idun minallahi, panèka jhâu dhâri Allah. Karena Allah ta' senneng ka rèng kèkèn. Dhâddhi jhâu dhâri Allah. Dhâddhi abâ' mon kèkèn, maskè bâdâ perantara laèn kaangghuy bisa masemma' dâ' ka Ghustè Allah, panèka jhughân ta' ghâmpang dhuli semma'. Salagi'in kakèkènan nèka tetep èangghuy, ghi. Pokokna la sè andi' arta, sè andi' kakaja'an, sè andi' kasogiyan nèka torè. Torè sè dâ' remma, iyâ torè oladhi rèng laèp. Oladhi orèng laèp. Allahumma shalli ala Muhammad. Bârâmma, ya? Ba'idun minal jannah, polè. Ba'idun minal jannah. Orèng kèkèn nèka jhâu dhâri sowarghâ. Ba'idun minan nasi, orèng kèkèn jhughân jhâu dhâri manossa. Sapa kennal ka rèng kèkèn? Iyâ, sapa kennal ka rèng kèkèn? Lebbi-lebbi rèng-orèng sè lakar bhuto napa, ma'? Bhuto santunanna kadhiyâ kelemahan-kelemahanna orèng laèp. Kelemahan-kelemahanna orèng mèskèn, umpamana. Kan bhuto orèng sè soghi, ternyata mon orèng sè soghi panèka ta' santun, sè soghi panèka kèkèn alias cerrè', cowerrè', cowerrè'. Sè soghi nèka cowerrè', cowerrè'. Moweddhit, moweddhit, jeneng jâ' meddhit. Dâlem cepleng. Yâ, sè jelas, ta' kèra semma'in bân rèng-orèng sè laèn. Ta' kèra semma'in bi' orèng-orèng sè mèskèn. Ta' kèra semma'è bi' orèng-orèng sè mèskèn. Jhughân qaribun minan nar, orèng kèkèn nèka semma' ka naraka. Orèng kèkèn nèka semma' ka naraka. Dhâddhi, èngkèr-pèkkèr, ma'. Qaribun minan nar. Was-sakhiyyu, dhinèng orèng sè lambâ', qaribun minallah. Sabhâligghâ, qaribun minallah. Semma' dhâri Allah. Qaribun minal jannah, semma' dhâri sowarghâ. Qaribun minan nas, semma' dhâri manossa. Ba'idun minan nar, jhâu dhâri apoy naraka. Dhâddhi torè jhâ' dhâddhi rèng kèkèn. Jhâ' dhâddhi rèng kèkèn, ghân ka'emma mampona kaulâ bân panjhennengngan andi' sè kasodhakowa, ghi torè asodhako. Dhâddhi kadhâng-kadhâng sè asadhâka tako' koca' pahalowang rowa. Kadhâng bâdâ orèng liya' sè asadhâka. Orèng liya' sè asadhâka kadhâng koca', "Waduh, lalowanga polè." Enten. Ghi sementara ghun secara abâsân mata karena èbitong maksudnya, ya, dhing la lowang, ya, pagghun pas katon pahalowang, dhing sè berrâ' sè malowang arowa. Berrâ' sè malowang. Padahal ca'èpon pernah bâdâ dhâbu sanèka, "Ma naqasa malun min shadaqatin," ma naqasa malun, ta' kèra bhâkal korang ponapa arta, min shadaqatin, karana sadaqah. Ma naqasa malun min shadaqatin, ma naqasa, ta' bhâkal korang. Ta' korang malun ponapa arta, min shadaqatin, karana sadaqah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala. Insyaallah sambungnga polè, bâh, katondhu lako. Bâh, lako katondhu. Ghi penyakit nèka, penyakit, ghi penyakit rèng ngajhi nèka. Sè sampèyan penyakèddhâ ta' ngèdingngaghi. Sè sampèyan sè pencinta, sè pendengar, penyakèddhâ ta' mèrengngaghi, teppa'an pengajian, teppa'an pengajian, parlo entar ka frekuensi laèn, nangèng dhungèng aca-caca. Rembhâk sè malem, rembhâk sè bâri' sè ta' marè. Bâdâ sè amaèn WA. Macem, pon. Iyâ penyakit, ya. Penyakit toro'-toro'na abâ' sè ta' mangghi hikmah. Molja karna èlmo nèka. Katondhu, katondhu. Maka jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan sakowat salaghi ghi' kowat. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan salaghi ghi' kowat. Ghân ka'emma kakowatanna, ghân ka'emma kamampuwanna, torè asodaka. Mandhâr-mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sodakana panèka sè èjhâlânè kalabân kaikhlasanna, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhi sè salamet, nya. Sè salamet tor sè ontong dhâri dhunnya kantos ka alam akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah, ghi' bânnya' dhâri pangartèyan-pangartèyan masalah sodaka bhâkal èlanjuttaghi polè lagghu' è bâkto tor frekuensi sè padâ. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ manfaat, moghâ-moghâ dhâddhiyâ barokah sè bisa èsampèyaghi arè mangkèn, dhâddhiyâ tambâ'ânna pangaonèngan tor èlmo ka kaulâ bân panjhennengngan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallah ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma اللهم اجعلنا وزوجتنا وأولادنا من الصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Nah, tèng la ambu dâ' iyâ, pas ta' katondu. Tèng la ambu sanèka, pas ta' katondu, pas nyaman katon matè. Huh, sètan, sètan. Moghâ-moghâ parèngna salamet sadhâjâ, tettep parèng sehat, sè barokah, lanjhâng omor sè barokah. Èsambhungnga polè lako è bâkto tor frekuensi sè padâ. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jung, jung. Warahmatullahi wabarakatuh. Odi', Jung, odi', Jung, odi', Jung. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jung tadâ'. Ta' onèng nèka, bâdâ kamma nèka, nyelkèt nèka. Waalaikumsalam. Ma' adâ' lèngsèr kana'. Wallahi. Acara anu, Ki. Acara ghâbây kopi cora'na, Ki. Untung ta' andi' sowara, to. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ta' ghibâ lopa' la, bârâmpa arè la. Saminggu la. Ta' kerja terrona ya, syara wa. Alhamdulillah. Saè ka'dinto, ngghi. Alhamdulillah. Oi. Indah. Pancung, ma' tadâ' pancung. Iyâ, sakonè', ya, pès-tèpès. Ngèkètè bâ'ân kan bhândhâ'ân. Iyâ. Nasirut. Nasirut, aku kèlang jilbab. Tina, alhamdulillah, mella sehat. Ca'na kettè' belleng. Syukur, ra. Amin. Cek, cerai, cerai. Ujian bilâ sè asokkor. Speaker lagi ta' èpatè'è, kana'. Apa, Ser? Begadang mon bâdâ dâun mopos, onga'. Pul, Pak Lengser. Ya, normal, Ser. Dinto. Èrèk-èrèken, rèken paè èbèr, so Lengser. Acuweng. Ora sakè' sakejjhâ', Ser. Èbèrri' ujian, kan arèma. Bârâssa taonan, sakè'na pèra' samènggu. Serrona leddhu' kapo. Iyâ, jârèya dikasih ujian, meleburkan dosa. Dusa-dusa sè lambâ'-lambâ'. Iyâ, dusana èpatadâ', dhâggi' mon la bârâs, iyâ, mandhâr ta' aghâbâyâ polè dusana. Amin. Iyâ, alhamdulillah, sokkorlah. Amin. Mon la nga' jârèya bâ'na sadar berarti la. Iyâ, wah, naraka bâdâ ongghu, dah. Tok. Cè' nowa. Jepri ra polè. Pon ain ma' ngomplong nga' jârèya, In. Ati ya, saya ada aja, ya. Ari suara asli Ninda. Rèya, aslina, rèya. Ongghu, ana bilâ jâgâ noro' pangajiân, bâ'na loudspeaker masjid sè angghuy. La, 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 ta' patè jing-lanying. Dâ' bâli anu, ra, Bir. Kato kellas, ra, Bir. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah, masyaallah. Ya. Urusannya ketua kelas. Kopi tadi. Mènger kurekku. Nang Bujang Bider Bârâ' rèng-cerrèngan. Kopi, ghu-lagghu tadâ', transferan tadâ'. Enga', ghellâ' sakalè ghâbây kopi. Nom-ènomanna kopi jahannam. Adâ', èdâk-didâk ketua kelas moso Indah, ya. Ayo, tadi, cè' arè jancong. Mana Bang Raja? Kita. Adâ' encong, ècepo' cèthak embi' malem, Pat. Anteler. Ma' lajunè compet encong ècapo' malem Jum'at. Ano, lèng-lèng abit tanè ngangghuy, Bang, ya, ngangghuy sakalèyan malem, adu, adâ' ngarayo. Standar Vespa, Pak, ganti. Kenapa, Jong? Saporana kanto malem ngasa'an, napa? Ta' èpamonyè. Ta' amonyè HP malem nganti. Mana gini ke pesawat sampeyan apa? Jadi ya, Jong. Sekarang. Begitu, ganti. Mana rumah? Di Karkaran kanto. Ngara. Èomek bâ'na, Indah. Abit ta' ngangghuy, bahkan ngangghuy. Baju kasilet, Jong. Oh, standar kan, Di? Ya, padâ bhâi, Jong. Ngala' èlmona, anu, ngala' èlmona ghubâ talang. Apa? Enden. Apa? Mau ghubâ talang, Bang? Di polana. Ghubâ talang bârâmpa, kok? Oke, alhamdulillah. Indangan, indangan. Indangan, Jong. Ghi' karè nguap-nguap bhâi, Jong. Anu, lambung, ngghi. Korek, korek. Ngghi, sih, anak menteri sudah beres studio. Begitu kan, Dek? Ini kona. Takerja korongnga. Ka bârâ', abit ta' ngopi, abit ta' ghâbâ, adâ' aslina, samènggu pentèng. Kopi ta' parapa. Ahli isap tadâ' kèya. Bisa la roko' jhâ' ambu kènè', no. Ta' bisa, kan? Oke. Jhâ' laju nèbâ orèng mengè. Empas aroko'. Nèko molaè pon, pon. Molaè ghi' pèndhânan, molaè ghu-lagghu. Alèma' pon. Oh. Èngghi anu, buru, acèklok, buru. Cè' terrona. Acèklok. Ollè pas. Orè ghânèka terros pas èsosol. Jhâ' samènggu dhika. Ta' merasakan asap. Adâ'. Acara sowarghâ bâdâ è adâ'ân nèka, mon. Aslina. Èngghi. Taro' ka tengnga oyong, iyâ. Oyong bâ'na ta' andi', yâ, Yung. Padâ masongko', Yung, jhâ' ro'-noro' ka tengnga, Yung. Bro, padâ sè ta' andi'na jârèya pas ghârâp lajunè, Cep. Ghârâp, Yung. Oh, lajunè pong-pong padâ ta' andi' ra la. Tuh, cè' pèra' bhândhâi poto pèra'. Sampèyan bâdâ, Pak Joko? Jhâ' bâri' ta' santos. Kemma ta' tadâ' telpon maso'. Begitu, èngghi. Èngghi, bilâ dâpa' langsung. Nyanapa nèka? Bâri' ta' santosa. Kènè' sè bâ' jhâghung. Ngallè, Pak. Ngallè, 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 ngallè. Mana neng kanto la mallè, apa tao? Buka. Ghânèka Pak Jhâghung, Pak Jhâghung, ghânèka Pak Jhâghung ma' buru enna' bâdâ. Hah? Sè Pak Jhâghung, kènè' ca'èpon Kanjeng Rama Pak Jhâghung. Kowè enten mandhâp, Super Setik, Kanjeng Rama. Sabâ' iki tokona. Jhâghung. Yah, coba, coba, Kanjeng Rama. Sabâ' iki ya tokona, ko. Ya, waalaikumsalam. Dilanjut. Lanjut, soro ngallè, Bang Mamas Fir. Soro ngallè jârèya. Duka Bang Mamas la. Èngghi. Èngghi, sè ka'dinto. Buru'na Pak Mamas nèka. Biyasana bâdâ partellon. Satu, satu, satu. Oke, oke. Oke, lanjut nèka bâdâ rekan. Lanjut. Sè ngangghuy. Sè raga nèka. Barokah tuh satu. Aduh, barokah kan. Tetep ketepan jâèpon. Katandu, lep-kellepan, gantu. Ampon kaulâ mè' lospek rata ATM. Punten, punten. Ampon èpa-ATM ka'dinto. Oke, bagian FM kan itu banyak pertanyaan, banyak sè atanya, ka'dimma FM ta' èpangghi jâ' polè sarè. Itu yu radio sè ta' ngaku nyorari. Itu Tenodong, Kulu Bara', bâdâ sè atanya ka'dinto. Begitu FM sè ka'dimma bâri' molaè saè, ca'èpon. Èlang-èlang, ca'èpon ghâdhi. Ghulâ ghâbiyâ. Arai sobung. Orèng bâri' molaè saè, ca'èpon. Saè rè, saè rè ta' èpangghi, ca'èpon. Kè Haji Limi, dâ' bârâ' ka'dinto banyak radio-radio macet pas. Ta' dâpa', ca'èpon. Arai anu, entah. Napa keperluan kendala bisa juga. Napa mungkin jâ' napa? Itu. Oh, dengan tak ngontek. Mungkin, mungkin. Arai. Tuh. Barokah. Dâri bhâdhân kaulâ ghântè. Èngghi, èngghi, mator sakalangkong ka'dinto. Mator sakalangkong, èngghi kalangkong ka'dinto, moghâ-moghâ barokah èngghi. Al barokah mau turun. Mau turun. Semua rekan 371, angka 137. Mau turun, saporna. Assalamualaikum, jâriyâ. Saputar ghâllu, Kè Albarokah. Ngèrèng ya, torèn, gantos. Kaulâ, Pak Dewa. Dâlemma panjhennengngan tèmor jhâlân ka'dissa'. Julugan, ghi. Èngghi, ru bilâ bâdâ rombu kassa', pon. Bilâ bâdâ rombu Albarokah. Kabâr anu koya cè' tadâ' anten polè cè' Albarokah sareng corongan ka'dinto. Gitu, neng ibu rombu karo ghântè. Èngghi bâta abun kassa'. Bâta abunna tèmor jhâlân. Pokon sè ngongghâ'aghi ka'dissa'. Sempat lèbât, Dik Barin. Kèng ètolè sobung, anu, Orèngnga terros dâ' bârâ'. Oke, kiri ke lalongko, pas ètelpon, pas manabi kalerressan emma' karo. Ah, pas molè barokah ka'ènto, Bang Dewa. Èngghi, ngèrèng kapan-kapan ka'ènto. Begitu kan pon nomerra sè dân kaulâ ngakongè panjhennengngan, ghi, Dhi'? Bâdâ jhâ' Kan kita coba sekali. Hah? Lanjut, Bang. Bâdâ tamu, standby. Oke, assalamualaikum. Kèriyu, mator sakalangkong. Ah, mon orèng mellè jimat, rammè tamoy. Bâdâ polè sè abu-dhâbuwâ ngèrèng kaator. Èngghi. Sareng pasèra ka'ènto? Sareng Jeffrey ka'dinto, sè dâri Bâbâlân ka'dinto, kan. Oh, èngghi. Anu, tanèyan lanjhâng. Èngghi, tanèyan lanjhâng. La ka'dinto, arèna jhâ' tanèyan lanjhâng ongghu ka'dinto. Insyaallah, teka ca-oca'an pengeras suara, sabigi. Pokok sè penting bisa arèli pangajiân 371 ka'dinto. Ghi pangaterro, ghi terro nyebarluaskan ka'dinto. Saèngghâna ghâdhuwân FM ka'dinto, insyaallah bisa jhughân ka perumahan-perumahan kassa' è kanto nèka. È tèmoran, termasuk è bârâ' dâjâna dhân kaulâ. Kèng marèna jhâ' kakowadhânna ghân pengeras suara sabigi ka'dinto. Èngghi. Bâbâlân è ka'emma ghi, kaulâ ta' onèng. Bâbâlân manabi anu ka'dinto jalan lingkar ka terros kenceng, bâdâ persimpangan, bâdâ songay kènè' kassa', kan bâdâ songay rajâ ka'dinto. Manabi ghâdhuwân, manabi onèng ka jalan lingkar, bâdâ songay rajâ, terros napa ka anu kassa', Morlao kassa'. Sampè' songay kènè' ka lao'. Bâdâ persimpangan sè ka Taratè, bâdâ sè ghi ka Bâbâlân ka'dinto. Oh, èngghi ta' onèng kaulâ, iyâ, è ka'emma ghi. È lingkar Taratè. Iyâ, anu ka'dissa', Ar-Raudhah ta' dâpa'. Ah, manabi Ar-Raudhah, è bârâ'na ka'dinto. Oh. Ar-Raudhah è bârâ'na. È bârâ' dâjâna, è bârâ' dâjâna napa ta' onèng manabi nè lingkar kassa', jhâ' kadhi ponapa. La ka'dinto, poko'na èngghi jhâlân sè Ar-Raudhah kassa'. Ar-Raudhah kassa' anu ka bârâ' kassa'. Manabi bâdâ songay kènè' kassa'. Persimpangan sè ka Taratè, sè ka dâjâ ka Taratè, sè ka bârâ' ghi ka Bâtowan kassa', sè ka lao' ghi Bâbâlân jhâlân kènè' kassa', kèng bungkon. Jhâlânna bâk, anu, bâk nyangsara è capo' perumahan ka'dinto. Adhu, ta' nèng lèbâdhi. Oh, èngghi anu kassa'. Hotel, hotel napa kassa'? Sè dhin alumni anu ko' iyâ. Hotel napa nyamana kassa'? Anu, anu, ka, lurus kènèngan. È bârâ'na Nom Ghâdhâng ka dâjâ. Itu bâdâ tatemmo so perumahan, kan, pas mondhuk jhâ' bârâ' dâjâ. Tepat. Buat patian, iyâ. Oh, èngghi. Sè rè kato-toran kan. Itu Pak Ghâdhâng, ya. Oh, èngghi. Nèng kadâ' ghi serrèng. Iyâ. ka'dissa' sampèyan, Ki. Ngghi, lerres bisa ghâdhuwân Pak Ghâdhâng, bisa. Lèbât Pak Ghâdhâng kassa'. Ten bisa. Ghi terserah ajunan kèng manabi lèbât dâri Lingkar kassa' bâk nyangsara jhâlân. Ghi manabi dâri Pak Ghâdhâng ghi alhamdulillah pèndhânan. Pèndhâ sakonè'na sè rosak kadhâjâna, ca'èpon. Oh, èngghi, èngghi. Èngghi kalangkong, Pak Jepri. Èngghi, anu, aghâbung ghi ka sè anu, sè pertemuan bulanan. Kan ka'dinto rencana Bapak aghâbungnga jhughân. Rencana Bapak aghâbungnga jhughân ghâdhuwân anu ta' mangghi bhâreng. Sabâb malem ka'dinto. Saka'dinto ghântè. Èngghi. Kan anu ka'dinto, Pak Ghâdhâng sareng Pak Anjung kan aghâbung ka'dinto. Kadhâng, anu, Pak, kan mobil itu masih lega masih. Èngghi rencana sareng Pak Ghâdhâng. Sarèna Pak Ghâdhâng èkenna anu, èkenna panyakèt, èkettè' bâlâng, ca'èpon sè anu, ghi anu kassa'. Dhâddhi manabi Pak Ghâdhâng ta' ajhâlân, ghi Bapak ta' ajhâlân jhughân ka'dinto. Anu, Ghâdhâng èkettè' bâlâng, alto. Iyâ, Ghâdhâng èkettè' bâlâng, ghi. Ma' apa bâlâng, ghi? Ma' ta' ka rumah sakit, nong Ghâdhâng. Tao ngapa? Itu, èkettè' bâlâng, ya. Ana cè' bâlâng apa nya' nè sapa? Mana ke meja èkettè' jhârân, parcajâ, mbah èkettè' bâlâng, ngapa bâlâng? Lorè. Tanya'aghi ra ka Ghâdhâng. Allah. Mètè, mètè, udah orèng. Di samping rekan yang lain, selamat pagi, semoga sehat selalu menyertai. Lolo, bâdâ lèngsèr, ya? Kesehatan. Sapanèka. Kores, kores. Bâdâ lèngsèr. Lanjut boleh. Standby. Bâdâ lèngsèr. Ya, Pak, kabur, Pak, anu, Pak, modulasina kabur, Pak. Ihuna over, modulasina over, Pak. Sèr, lèngsèr, lèngsèr. Bâdâ, sèr. Bâdâ Bapak Ancung. Sè bâdâ tanya'aghi. Pasèra nèka, Pak? Opet, Pak. Korek, iyâ. Iyâ. Bâdâ lèngsèr, lèngsèr, lèngsèr. Adâ' mon lèngsèr, Vicky sè bâdâ. Sapa, sapa? Vicky. Ma'lun, nyoba anten. Gitu. Vicky ta' ghuna dâjâna. Jhâ' bâdâ senapan sè bâkana ro, kèkerraghi, bah, è tengnga lèro man pagghun. Juhri, Juhri, Juhri olok, Pak, Juhri. Juhri, Pat, olok, Pat. Anapa sè paopet sè nyaman? Ara jhâ' dâri sèbân, sih. Nih, sè nyaman la, Pat, jhâ', Pat, rajâna mendiko, Pat. Dibân, Pat. Iyâ, lanjhânganin, Bân. Iyâ, can Juhri, è monitor di engko', ada di atasnya di engko' di bâ'ân. Can Juhri gede. Juhri sapa? Olok la, Pat, soro olok kok, olok di Juhri dâ' iyâ. Kan soro olok Juhri ècèk. Begitu, kentang. Juhri, selamat pagi. Selamat pagi, Pak Opet. Saè panjhennengngan. Saè Juhri, selamat pagi. Bânnè Juhri, Jeffrey. Jeffrey, selamat pagi. Selamat pagi, Pak Afat. Oi. Èngghi, ka abdhina Jeffrey ka'dinto. Ta' dâpa' polè. Masa? Orèng dimma, yâ? Bapak. Oi. Èdhing ka Pak Jeffrey, Pak. Adâ'. Berarti dimbâ'ân penerimaanna ta' nyaman, dimbâ'ân. Iyâ, jadi èghântè'ana ini kanca bâdâ neng è Bengkulu, ngoca' ngèbâ tatello' Motorola. Mangkana karè messen ka Ferry bâri'. Mangkana kanca ini ngèbâ'aghi can tanggal 24 pulang ke Madura. Begitu untuk sementara, Tin, ghuy bâdân lu. Tako' tong. Mon bâdâ sè lè-ollè bi-talebbi, mon nyamana man akas bu adaptar. Laèn chattingan neng ta' andi' kontak. Pamènta engko' tong chat iyâ ghi' bâdân sè mènta ghi' molè tangghâl 24 ghi' pamèlèya. Tar. Jârèya apa kontak jârèya bân, Pat? Kontak ambu jâ' la bârâmpa kalè bân sè tanya. Tina jâ' bahas, Roger. Oh, sè la nerrangaghi. Mènè, ro, ma' bisa ka Jeffrey cerrè'. Jâ' rèng dhi' bâ'na ètarèma Jeffrey, rajâ, bahkan bâdâ di attasna dhi' engko'. Mon dâ' iyâ berarti risip anona, risip, aduh, ka, risip penerimaan antennya. Dhi' bân sè ta' pekka jârèya. Pancarna nyaman, narèma orèng sulit. Risip penerimaan antennya jârèya bâ'na sè ngompet. Yâ, buraka. Jâ' bahas, ko'. Marè la. Nah, ta' risip-risip, apa rè. Pokok tinggal ghântè kontak, marè survei membuktikan, jâ. Tinggal ghântè kontak nyaman, andi'. Gitu. Dilanjut, Lun. Kok maso' ka 6.20 polè. Bâdâ Amin dissa' nèser neng kadhibi'. Dilanjut, dilanjut. Wah, ngallè, ngallè ghâllu, ngallè. Jâ' ghi, ghi, nèser ghi. Coba ngallè ghâllu, Pat. Ngallè, Dam. Uca' Jeffrey Raji, ya, dânna' bâ ngoca' ta' kèdhing. Pas sè polana, to. Dhi' Jeffrey, ya. Dhi' opat. Maka lali engko' ka Jeffrey. Padahal engko' kan sama andi' engko' ka Jeffrey. Pas dhi' opat maka lali engko'. Apa penerimana sè ngompet? Lah, usaha obâ nyamana. Jâ' nyama operator opat. Gitu apa? Jambung bocah caca malolo. Vicky, Vicky. Oh, ro, jâ' bahas, jâ' bahas ko'. Èpaksa sè bahas. Lanjut, lanjut. Lanjut bân Toto jârèya, padâ cengkalla jârèya. Bân opat kupek. Ah, nyamaè kupek ghântè. Ma' ngangghuy sowara sè landor dâ' opat jârèya. Oh, dâ' iyâ, ra. Intengan rèya nyaman. Mara tang dhi' berri' sè landor, kèrè berri' apa rèya, yâ? Anu, messennaghi ka Pa' Toto, kècan Pa' Toto tokang ghâbâyya, yâ, sè landor, yâ. Bânnè tokang, bânnè ghun tokang ghâbâyya mon Toto. Tokang jorni'en molè. Rot, rot, molè lanjhâng, molè landor. Terro sè landor, ho, sè nga' ghâruwa Pa' Toto. Usaha ngobângè, ghi. Ta' osa, Pa' Dul. Rot-rot rè lanjhâng mon ngettè'. Adhu, dâ' remma carana Vicky rè, Vicky. Ko' terro landor rè, wo, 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 bâdâ. Asesoros, asesoros apa ya? Lagi jalan ta. Anu, Bendal. Tao, ya. Jumatan è dâjâ, sè jual bârâmma bânnya' dissa' tampar. Ya, Jumatan bâdâ. Sè bendal. Arèya kon Dik, kon Sadik. bi' Kon Sadik, jhâ' mon ghun terro lanjhângnga. Jhâ' ghun terro sè rammè, wo, wo, wo. Mon terro lanjhângnga, bânga'. Bânga'. Oh, terro bânga'. Mon ghun dal-pendal ghâmpang, sambi dâ' enna'-enna' bâdâ karè-karèna bhirâ sekok. Iyâ, iyâ. Bâdâ ngaraè bellè mon ka'dinto tokang amal, yâ, è bârâ'na, no. È tèmorra Ronganyar. Ngangghuy sè lanjhâng, yâ, kadhâng. Lah, di masjid. Mon èbelli. Akhirnya jual di masjid. Jârèya ngèdhing. Apa, Jo? Cepet jârèya. Cobaan kok sè ta' ngèdhing. Cobaan. Kan ro polana nyama Juhri polè. Santai kana' jârèya. Iyâ, Bang Juhri, wè. Sè bilang, marè, To'. Apana, To'? Apa? Yang terakhir yang bawa satu. Betul. Ada. Marè bâgi rup-urup la. Iki, iki. Oi, oi. È dimma lokasina Juhri, Ji? È bâbâlân padâ moso lokasi nom ghâdhâng. Juhri polè. Cek. Mon dhi bâ'ân maka la dhi engko'. Begitu, è bâbâlân. Jadi ka anèko' sakonè'. Maksud engko' kan mastè la bâlâng-bâlâng, mon bâlâng sèr ghi' bhender otak, bâlâng ka Jupri. Kandhângan rèya. Kandhângan. Kandhângan bhuju' tamone. Ma' la ngoca' Jupri. Jupri nyamana. Gue itu. Coba kok ada bendera juna jadi ya gelu. Gitu. Ya, anu, Ki, èpangèdhing kabbhi sa-Indonesia, rè, Pak, èpangèdhing kabbhi engko'. Èpèro-terro, ka Vicky, sing la ngèdhing kabbhi, sang dhi', sing la ta' kopok. Mon engko' andi' kontek, ta' èkèdhing orèng, engko' rèya ghâmpang. Duh, sing ta' osa anten ghi-tèngghi. Duh, kala ka tahu bulat. Mon ghun ta' èkèdhing orèng, tang kontek, ta' osa angghuy anten ghi-tèngghi. Nèrona tahu bulat, Din, maghi sudah moto bherri'na speaker. Tahu bulat. Orèng. Lanjut lu kana. Ai, iyâ. Ma' Amin dina kadhibi'. Apa, Min? Padang 60, tèngghu, Ki. Madina pèra' Amin. Masa ta' nyarè bhâreng? Ghulâ-ghulâ kèdhing bân mandhâr. Enjâ' bâdâ kancana. Tengnga marè. Adu malem rè marè, bulu apa, bân kabâli apa pokolla kenceng. Iyâ, ghun sowarana. Kellar, mon ghun rèng Rombiyâ rè kejhâghi'. Kendra ka rèng Kalimantan, dâpa'. Bârâmana, Kè, ngangghuy apa? Angkasa Tiga. Bâdâ polè Angkasa Tiga. Iyâ, sabâ' neng tèngghi nowa, ghunong tèngghi nè lao'. Ma' jhâ' rèng nongko' ka Ghunong Bromo la padâ ngapa nusa ngontek, ma' ta' ngangghuy speaker pas bâdâ lao'. Bâ'ân ta' bân sapa, Ujo? Bân tatangghâna Mas Aka. Tatangghâna Mas Tok. Nyamanan sè bâi koncan pejjhedhân. Ngangghuy super septik bhunten tèkos kan bisa, Caca. Ta' kennal ka tatangghâ, apa ta' bâreng bâdhi. Mangkèn nèka kan èterraghiyâ kontek-kontek sè teknologi canggih. Persetik dâpa', pa' ta' dâpa'. Pokok jhâ' ngallè nomer, nah. Mon ngallè nomer sèttong angka sèttong, saangka bhâi la obâr. Oh, Angkasa Tiga. Bisa rajâ dâri angka sèttong, angka dua, angka tiga. Anu, Angkasa Tiga jârèya bisa tèngghiyân lagi. Tèngghiyân. Jârèya di laona jârèya pas cora. Jhârâ tasè'. Apa sè matèngghi, sè naè' adâttas rè? Helikopter. Ta' ghi' ellasna ta' marè. Jhâ' rèng ta' mellè lonjuran, anu, ghibâna mongko. Ta' nemmo. Dhâddhi ngellassaghi mongko, Jep. Satu pipa, pakai tiga pipa. Satu pipa ketinggiannya 7,5 meter. Dhâddhi mon kalè tello' salekhor. Arapa ngangghuy tower sakalè, Wik? Ngala' 50, Wik. Yâ, ngellassaghi, nyampo'aghi pipa. Pipa sèttongnga biyasa 6 meter, sè rèya khusus di angka 3, 7,5 meter. Oh, ini mana mau pipa aja? Ngellassaghi mongko, kok. Tambâi. Ngellas, aragum. Bâdâ sè 3 meter, bâdâ sè 4,5 meter, dhi. Pokokna pipa sèttong, 7,5 meter. Potong, yâ. Yâ, labrang apa kerrep? Tao. Labranga bâri' sapolo soson dâttas. Sè satu pipa kodhu ngangghuy labrang duwâ'. Yâ, la pola ngangghuy sèttong-sèttong. Sapa sè naè' enot-enotan 7,5 meter? Karè 7 meter jâ satengnga meter èkakan pamasok sok. Karè 7 meter. Apa sè naè' ajâ? Aunjân-unjân, aku. Iyâ. Mara, Wik, bâ'na bilâng neng, Wik, naè' ka sè andi' nangko' la, Wik, tèngghiyâna, Wik. Pas monitor è sabâ' nomer 2, Wik. Bâh, ma' engko' soro naè' ka dhi' bâ'ân, Jep. Jhâ' rèng bâdâ tang binè sè soro naè' ka dhi' ka bâ'ân. Ah, pipana Wik, yâ. Ko' mè' soro naè' ka bâ'ân. Yâ, kabellâ polana 35 meter, yâ. Langsung, yâ. Polo bâri' kojub. Maksudnya bâriyâna sè 15 meter, ngo'? Yâ, diko' saghâmè'. Diko' terro èbèrri'ana la lèma'. Aman. Diko' terro èbèrri'ana la lèma'. Sapa tao engko' bisa ngetek bhâsa orèng Amerika. Iyâ. Dhâddhi abahas masalah Covid. Iyâ. Yâ, enjâ', Fik, bâ'na mon bisa, mayu' la-bilâ, yâ. Tuh. Patèngghi ngala' tello pipa, du pipa satengnga ra sangghuna. Arè sè èocol, bânnè du pipa. Iyâ, sapipa satengnga. Jhâ' sè kènè' pèra'. Sè èocol dâttas dâ' iyâ. Sè marnengnga ta' èpakattas jhâ' sè kènè' la potong dâ' iyâ. Itu. Dhâddhi, èpolagiyâ ngo' kattas ta' èangghuy jhâ' sè marnengnga. Begitu ghântè. Anu, budina romana adâ' sè ngodâ, adâ' tombu. Apa? Prèng? Rebbhung, rebbhung, patoro' ka rebbhung. Caca. Acaca kor-okor, yâ. Kèdhi' ta' èberri' anu. Mara mènta palotan orap, mara èorap bhâbân. Biyasa masaka jâ sè ceppet naè'. Masaka, soro naè' dhi' Juhri. Bhender. Ta' katoto' ghâllu. To', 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 monitor, to'. Nah, adâ' laju. Nah, diko' terro èyonjhu'aghi, Ju. Marè èmèt-èmèt, dâ. Dâ. Ta' patè anu. Masa mixing jiplak la, la, ko. Jiplak, gâdhi. Rencana ghi' mellèya kabellâ telpon. Iyâ, mon anu, kabellâ telpon bârâmpa. Masa 200 meter ta' cokop, pipa tello'an. Assalamualaikum. Bi, mon 200 meter lebbi, itu khusus lèma', mon 200 meter. Begitu, begitu. Saladin monitor, Man Saladin, Man Saladin monitor, korek. Ferry, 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 monitor, Fer. Bâdâ man kabbhi, ju. Bâdâ parlona ka Man Saladin, ya. Bâdâ monitor. Mas Vicky. Nah, ya, anu, kabulâ telpon. Aku ya rowa. Sakilona bârâmpa, 7.000, Pak. Yâ, lèng la 2 kilo. 2 kilo satengnga. Dhâddhi nyaman èonjhuk ka attas. Aku ya 2 pipa satengnga. 2 pipa satengnga rè kan. Bânnè 3 pipa jhâ' potong. Arè sè angghuy satèya, ya angghup sano. Angghup anu, sapipa satengnga. Sè sapipa ta' èangghuy. Mandhep nangko' anten. Angkana kan ca'na sè nganona agak minim. Iyâ, mon ngadhi bânjhi pagghun kowat. Masalah cè' ghâllu bâdâ rèng ngolok. Napa, Bu? Pak, pas maèlang sampèyan malem, Pak. Marè ngoca' mongghâ sepèda, Pak, èlang. Ghulâ monitor, Bu. Sampèyan jhughân èlang, Bu. Nang-ennang. Ètorot pas aka abahas bân tatangghâna sampèyan. Torot. Tatangghâ sèra? Sèra engko' sè ngoca' angghuy kontek kar-karan ghuru, Pak. Bâdâ. Tapè tèmor sampèyan, bulâ jhâ' sampèyan. Sè ngoca' ghi' èajhâk masaka ka Sumenep ngoca' ngèrèma pottrana ghâllu-ghâllu. Oh, anu, sèra pon malem. Kèng ghi' ngèrèm, ayo kaloppaè kaulâ pon. Nèka mon pon towa. Mon pon towa, adâ' ghun kaloppaèn. Èngghi, sampèyan lok-olok adâ' masè. Tali. Tali. Kaulâ bânnè ngètor, kaulâ. Torot kaulâ tadi ghânèka. Nèka motong anu, carèta. Mon syuting kan motong carèta, mon ètor. Kaulâ dalam. Biar ngoca' lesso ghi, kaulâ noro' lesso ghi. Èngghi. Tapè mon bâdâ sampèyan ta' lesso, jhâ' rèng anu, lako napa ghi? Enga' sokkor ya nèka, ghuru, menghibur. Masya Allah, Rabbi, abâ' rè kan sokkor. Èngghi kan teppa'. Padâ bân Bram, yan. Gitu. Abâ' la rèken anu, ju, rèken sokkor. Begitu. Ghânèka èonjhuk ma' atamba ngompet, Pak. Ma' pas tabâlik, bilâ sabâ' bâbâ nyaman. Pas ka Jeffrey ta' bisa monitor, dhilâ èonjhuk, dhilâ patèngghi sakalè. Kaulâ sempat monitor ghi' dâ'-ngadâ'ân katon pekka-pekka rèsè. Kenapa pipa sini? Ta' ngangghuy pipa, Mas Wiki, ta' andi' pèssè sè kabelli, yâ. Ghuy perrèng. Ngangghuy rebbhung, Wik. Bâ' ajhuwâl arum kèng ta' ghellem ollè pèssè, ta' paju arum ghi' obat. Dina jhâ' nona pas èkabelli ghânèka malolo, ta' ngakana dâ' nèka. Lapar ghulâ, mon pas èkabelli ghânèka malolo. Iyâ, pas kala' sakalèyan, Mbak, makè napa bhâi ka bhâi bâtek sakalèyan tapegghâ. Tang sampèyan, pon. Laon-laon ollè sabâi', sabâi'. Napa bhâi nèka mon pon èkala' sakalèyan tapegghâ, Mbak. Iyâ, mon èkala' ghân sakonè', ghân sakonè' èngghi ghâgghârâ dhâddhi. Bu, Mas Wiki, toro' nèka adhâ'âr massa', pon. Alhamdulillah, kalangkong, Mbak, jhâu ghâllu kèng, jhâ' molaè ma'-semma' mè' kantha obâ-obâ èbber. Iyâ, polana bânnè, anu, Polana bânnè lapor apa Lè' Bayu sampèyan, ta' endâ' èpatabâri'in. Abâ' mon ghulâ ta' nolak anapa, Bâ', napa bhâi. Sèttong, tatello', Bâ', ghulâ sè anu, sè ètolak manabi anu, manabi èr-dhâ'ârân. Ghi nomer sèttong Endrim, Bulldog. Pas napa sèttong ghuru polè? Tobâna jhuko'. Planet, ghuru, Bâ', sè ètolak ghulâ. Sampèyan nemmo bhâi. Lagghu ghellun ghi' ghulâ ghi' tabu' saghellâ'. Tapè ngètong-ngètong ta' napa. Tèmbhângan ghulâ nangès kan ngo' aghellâ'. Ghânèka sè lerres, Bâ'. Bân polè tèmbhâng nomer sèttong ghi' noro' lalampana dhâbuna kèyaè, tèmbhâng aghâibâ, aghâibâ. Ta' bâli nganèka taran-saparan, bânnè taran-saparan, bânnè taran-saparan. Napa bhâi sampèyan? Èngghi pon. Lanjut ghâllu nèka ghulâ ghi'. Maranta masobat, maranta kalambhina, polana pon mangkat sadhâjâ nèka. Lanjut ghâllu Mas Vicky. Ditunggu hadirnya dhâggi' polè dâ' nèka. Ghulâ ghi' maranta. Tako' mè' pas bersececeran begitu kan, Ti? Anu, nyellip sanapa ghâllu ghulâna, Bâ'. Sè ajâ-ajâ arum. Empèyan la kono mo bhâi. Wah, ètoro' la kono apa, Geng? Mon jhât pon ghânèka sè tao. Jhâ' Geng mana, Bâ'? Bu, jhâ' nyellibbhâ berrâ' dhu napa engko' makan padâ pentol, napa sabârâng. Arum la koy juwâl. Nenot, nenot. Kèya mon ta' teppa'aghi jhâmanna kana' ghulâ sènga' mon bâdâ paruman buru nyambelliyân cèthak, yo. Èngghi, èngghi. Huh, ka. Èngghi, pon, jâna. Lanjut ghâllu. Sèra'an sè bâdâ ghânèka masè bâkal ghi' buru muncul. Lanjut ghâllu bân sè laèn, Mas Vicky. Langkong bâktona. Standby ghulâ. Ada apa kan ambi iki? Ngèrèng kator, anu, cèca'an dhâbuna kèyaè ghellâ'. Ladhinè dhimèn, karna napa sowarghâna nè'-binè' nèka bâdâ neng lakè. Bân sè ngala' rambhâna embi', anu, ghâllu dhuli toron. Ghâng sè arèn, patajem, pas ghâlâlâ dhi' anu sè bâdâna dhi' orèng, neng dhân-jhâdhân dhi' dhâjâ ka lao', insyaallah. Ghâbâyaghi pipa apa iki? Ta' bisa ghulâ mon aghâbây pipa. Oh, ta' ghun lor-molor. Wiris, mon ghun nyambung sosis. Entar abi ka. Langsung abi, mungkin lewat frekuensi ghun co-koco. Lanjut, lanjut. Juhri. Jeffrey ko Juhri? Gua kan bederin masaka. Rè, Juhri, menèto, Rè. Tabandhâ bi' apa sè arangka' ka dâpor, Rè, Juhri, ula Juhri ongghu, bân. Entos, entos. Bisa, bisa, bisa. Tang latè konggu soko jâ sakabhuru sè atokka' jâ sakabhuru sè atèngka, ula bân Juhri, Juhri. Bisa ghâllu jhâ' ru-kabhuru. Patennang. Iyâ. Kèng kabhuru dâmma'a? Nyosowa. Begitu ganti. Ghâbâyâ anu sini. Aghâbâyâ katongko'an, ko' katongko'an ta' andi' begitu. Katongko'an lebbi paya, ri. Aghâbâyâ katongko'an dulu. Biar bisa bekerja. sapa sè mangongghâ è lao' rè. Engko' katon satengnga ta' sanggup. Wah, rè sè bukik rè komat polè rè sè ngoca' bârâ can bân rè. Bâliki omana mè' dâ' tèmor rè ko' mènta tolong rè. Anyabâ sakè' la rè. Jhâ' bâ'na pèra' lobbhâ' carèta, Bi. Yâ, enggak tahu, insyaallah, Mary. Oke. Mè' pas tolo sè lagghu', sè sadumalem tadi. Mè' pas tadâ' sè naè', mè' pas nyoro engko'. Ko' ta' bisa ngoko', ri. Mon ngoko' pas onga ro ta' nènga nyabâ. Ghântè. Mangkana. Jhâ' pèra' lobbhâ' carèta la pas dâ' enna' dâ' iyâ. Pèra' lobbhâ' carèta bilâ. Begitu. La pas dâ' enna' jhâ' bilâ. Antèna ghuy apa sè lao' Angkasa 3, yâ? Padâ impor pakai partikel. Outputnya pakai Hustler. Guan. Sè kemma sè bâdâ nè dhiyâ rèya? Maksudnya? Bâdâ è lao'an rèya. Ta' tao, kok. Outputnya pakai Hustler, inputnya pakai Vertical. Lao'an dimma? Bâdâ, sè bâdâ è anom, bânnè. Ta' tao jârèya, mè' iyâ jârèya kabâdâ'ânna orèngnga sakè'. Sakè' apa, Nom? Rè, bâ' mè' ding kabhâr apa kèng panas, yâ. Nèkè ngoca' ghun sekedar sakit, temmo bâdâ neng rumah sakit. Iyâ la, ghellâ' la ngebrek. Ya, alhamdulillah. Ya, san tahan banting. Ma' pas ta' tahan banting, sè la ceppo' kettè' bâlâng raksasa. Iyâ, enjâ' ghellâ' ngebrek. Iyâ, kobâsa, yâ, mon sabâ'na tèngghina, bi. Gitu. Kobâsa, yâ, ra. Iyâ, mon sè anu, sè Angkasa 1, Angkasa 2, yâ nyaman kèya, ra. Itu yang lebih nyaman Maharani, sè anu, sè 828. Kobâsa dâ' enna'. Sè Maharani sè 828. Bâdâ polè sobu' nyaman jârèya, dâ' enna'. Ka penerimaan engko', yâ. Mangkana engko' ngangghuy sapipa rè kan penerimaanna. Antèna ngangghuy default. Nyaman. Sè 848. Aku enggak nyaman, jârèya. Begitu, bâlâ output ngangghuy Hustler. Sampun bulldog, ngangghuy Hustler, ngajurut. Iyâ. Ollè bâdâ tèngghina. Jârèya sè jelas atèngghiyân dâri sè sodârâ, wi. Untuk inputnya, enjâ', untuk inputnya diperkirakan engko' ghun palèng enjâ' antara 7, 7,5, 12, 12 tambah 3, 15 meter. Untuk outputnya, enjâ' bâdâ, kok. Enjâ', untuk inputnya, inputnya 7,5, 7,5, 15, 15 bân 3, 18 meter. Untuk outputnya 5 moso 7,5, berapa? 5, 7,5, 12,5 paling. Jhâ' 7,5, 7,5. Berarti outputnya 22, ya? Iyâ, tadâ', Pak. Outputnya cuma sano, 7,5, maso' 5. 7,5, maso' 5. 13 ya, deh. Tapi nang ketinggian. Kan sajjhâna mongghu ya, anu, mangkana ta' usah. Mara input terro ngangghuy 22, bâ' sè macem-macem, Bik. Oh, berarti atèngghiyân inputnya, ya? Iyâ, so outputnya. Tapè dhâggi' koncon hustler lo padâ padâ, maso' vertikal. Iyâ. Iyâ, enta' jhâ' para padâ mon jhâ' atèngghiyân, anu, ca'na engko' mè' mon, anu, mon apa, atèngghiyân outputnya mon padâna RPU ro. Iyâ, dâ' bâli. Tapè ta' marè, ya Allah. Ghi' ta' marè bagitu gantè'. Anu, 14 ana. 14, hah? Mbak Dina telepon. Apa? Pas telepon, Iyâ. Jadi, patebbel. Ca'na engko' mon RPU atèngghiyân output, atèngghiyân outputnya, marèna atèngghiyân inputnya, engko' ta' tao, yâ. Sapa, Keduk? Dengan siapa, Mbak? Pada baras, ya, pada baras. Ya, biasa, gegar hujan. Iya, bersapu. Kalau masih dingin bersapu, beli edung, edung, edung untuk ikan. Masuk orangnya, meleku dalam. Ujang. Dipanggang. Apa, sayang? Coba engko'. Ya, bâdâ konè' è dinna'. Lanjut. Apa ta' sèttonga? Iyâ, iyâ, iyâ. Ya, caca padâ ta' èjhâ' kabbhi rè sè dhâduwâ rè, ghulâ ta' anu. Yuk, la, Vicky. Belayar, anu, bapa'u. Enggak. Pada di rumah. Iya. Itu. Kapan mau ke sana polè, Bu? Saya mau nuru', Bu. Nuru' tadâ' dhâddhina dirimu. Enggak, Bu. Serius, Bu, serius. Andai kata kapan hari itu ditelepon, ya ada apa, Bu? Dicari-cari di sini ndak ada. Ke mana aja dirimu? Tidak ke mana-mana. Anu, Bu. Kebetulan waktu itu pas sibuk-sibuknya, Bu. Yang sakanca punya acara pas sibuk-sibuknya dengan tingkah-tingkah tetangga dan tingkah-tingkah majadi, Bu, berarti. Pada bhâi. Saya juga di sini tingkah-tingkah. Sama-sama tingkah-tingkah. Tapi ya berjalan. Iya, Bu. Kalau cuma tetangga, Bu, ndak apa-apa. Ini di baraknya saya, Bu. Adik, terus majadi, semuanya perembagan masih tung ke saya, Bu. Ya, ndak bisa berguli-guli, Bu. Ya, pada. Saya ini coma neng è dâjâ'ânna. Tritan, majadi. Jhâ' coba sobâ'na tolè apa jhâ', Vicky? Olok koyong masa. Jârèya Jeffrey buru ya, Vicky. Lanjut, Bu Teti. Yâ, moso Jeffrey polè, pegghâ'. Ulat. Ayo, Ri, bilâ, Ri, mon entara, Ri, terraghi dâssa', Ri, ma' polong padâ pegghâ'ân bân Bu, jâ. Ayo, ara bilâ. Bilâ mon entara, ayo. Engko' terro ngènom bânnè dissa', wa. Terro aghâjâ' moso Pak Wulan sampè' ka Tondu. Coma ka Jeffrey engko' lu, Fik. Ghulâ, Bu. Bu, tor monitor. Jeff? Kopèng lanjut, Vicky. Aksa, iyâ. Aksa. Cè' tao bilâ engko' ngènom jâdiyâ aghâjâ' moso bâ'na sampè' ka Tondu. Tuh, sapa tao. Ko' kerrong ka bâ'na, Pak Wul? Ongghu kerrong. La, poso Vicky engko' nyarèya iyang ghâllu. Iyâ. Iyang, iyang. Jhâ' bilâ tatemmo la jhâ' bân iyang ajhâk. Jhâ' pertemuan anu, bonsai. Tatemmo bân iyang. Tarèng bâ' bherri' tellè kangkang. Wah, jârèya entar ka pertemuanna bonsai. Entar jâ' la jârèya. Marè pang-tekar nyèngcèng rok. Kajhâbhâ entar bâdâ, iyâ, anu, sorong ko' sakalè ta' entar ma' cè' sarana orèng jâ. Tellè kangkang, Yang. Iyâ, bilâ sè tanya'aghi, sapa tanya engko'? Anisa tanya. Tanya bârâmma, yâ? Bâ' è kemma, Bâ', anu, Bâ', sapa? Jeffrey rowa, Bâ'. Rowa sibuk, satèya bânnya' anu dissa'. Bânnya' ghâbây, ca'na. Bâ'na, Bi', bâ'na dâpa' ongghu dissa' ra. Bâdâ dâpa' dâ-kandhâ'ân bârâ Jeffrey. Yâ. Iyâ. Iyâ, engko' pèra' sè ta' dâpa'. Itu, iyâ. Iyâ, Anisa tanya engko' sè lakar. Arèna sapa ta' engko'? Dina engko' bilâ menampakkan diri, pasti ghântè. La tao jâ' Anisa tanya engko'. Jâ' engko' ta' kennal ka Anisa, jâ'. Ta' kennal memang. Ta' pernah sasalaman ghi', tapè atanya, menghargai. Tanya'aghi. Engko' nginep bengkona Panji duwâ' arè. Bengkona Mas Warda samalem pèra'. Iyâ, nyaman, yâ. Èndhâ pakatapak, ra. Ko' bulân tong ghi' dissa' ghi'. Yâ, buru gagal, la. Bulân tong dissa'. Entara ka Cirek, entara Demma'an, poko'na sabulân ta' molèya, jâ. Bulân tong tangghâl bârâmpa? Engko' tangghâl 15. Bulân tong. Bâ'na tangghâl bârâmpa? Yâ, jârèya la sekitar bulân pertengahan jâ' taon baru tadâ' ca'na bâdâ kaka'na satengnga bulân. 15 arè. Itu dhâddhi tangghâl, dâ' budi tangghâl 15 yâ, ra, kan. Antara anu, ghâllu, antara nyabâ' modal ghâllu dissa'. Lanjut aja. Molèya engko' ghâllu. Pola yang monitor dissa'. Iyâ, antara nyabâ' modal dissa'. Arèna. Yâ, la, kerrong sè padâ-padâ. Amaèn phone-telponan malolo. La mon ta' ètelpon nangès. La bârâmma engko' rèya jâna. Engko'. Yâ, na, iyâ, kèng sayang ngarè'. Coba dâteng ngarè', Bu. Ella, ngaroto' miss call-an, jâ. Mon ta' ètelpon, è-miss call sakadhâng. Yâ, sakadhâng bilâ andi' pulsa, ngala' bulânan langsung nelpon ka engko' dhibi'. Entar. Mon ta' èano nangès. Pas bârâmma engko' rèya jâna. Ngoca' ka sapa? Ngoca' ka, anu, ka Din-Dadin. Kok ta' ngèdingngaghi? Kaul, Ul. Apa ngetessa kopèng? Katanya kabhâr Titin, no. Alhamdulillah. Tolos ta' alakè orèng, no. Ya, Bu, nah. Ya, tolos ta' alakè ongghu, yo. Duh, kana' ro. Ta' alakè sapa sè antos, ngantos engko'. Kaul. Pik. Ah, ya, lanjut, ah. Engko' ghi' nyarè Anisa ghâllu. Kok kerrong ka sowarana, wah. Sè bu'-lembu' kata. Arapa? Iyâ. Sowarana sè bu'-lembu' kata. Arapa jhâ' pagghun, rè? Iyâ, jhâ' pagghun, rè, pagghun rajâ, rè. Ta' tao, coba ka Ken Dedes, dâ. Iyâ, mon parè la tadâ'. Waki napa sè matè? Oh, jhâlân Nasara. Lècèn sajân-ojânan. Mon ta' jhâbâ la ngangghuy kapal terbang. Yâ nyaman kok maso' Anisa pas naè'. Iyâ. Iyâ, Anisa. Ah, andi' pojo'an pasèra. Orèng Kiliman Dengil, ta' tao. Nanti ada, Lè. Iyâ, mojok maso' orèng Pulau Sampang, anu, Sampang. Pulau Mandangil. Itu. Wah, sè malem ngèdhingngaghi, ca'na engko' jhâ' orèng rayâ, ca'na engko' abu-lembu' kata' sowarana rè. Ta' tao, yâ. Apa engko' bilâ maso' dessa', "Ini siapa?" Ghulâ kaloppaè polè. Gitu. Padhepokan odi' polè, tapè satèya, Pak. Itu padhepokan odi' polè. Gitu, Pak Uyung. Tawanten matè ghi' ongo' ta' ghâllu. Ah, nyarè kabellâ tilifun. Kabellâ tilifun. Iyâ, marè anu jhân-ojhânan sakalè. Ta' nèmor, anu, nèm bârâ' polè. Petir sè katako'. Kadhi wong-wong nas-panas. Lanjut nunggu kalowar.